TBCA wui Women Union Triennial Conference 2020. Chonthang 29 September li haophoklaga, aja 2nd October rāshungda, Varivarana mathang mathang ithumli zatrāngasaklaga, program success sāmamān, kupsang mamānlaga, arui khanaowa ngazinwui kazip hilila, Varivarana ithumli thanrākhamiwui vang, Varivarali maso chikate kala, kazing kharo shongfa kazak kashi kayākha leisālala, Varivarali khorumlākra da rāzang kahaiya manglā saikorali, Varivarawui sokhami ngasāranu. Arui ngazin ithumli Choir City Teinem Baptist Church wui Women Society na khuimida lei. Kala ithumli paokaphā hi Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA na khuirāmira, kala awui topic na Shanao akha eina akha khangkāmi khangarok kachiwui maramli ithumli matuimira. Angathor local church wui vang da offering khuikhamili samkaphang amount chitheimida lei. 89,652, 89,652 hi samphangda lei. Ningtonglāk eina chikatmi kahai nathum saikorali Varivarawui makhavāta sokhami ngasāranu. Masot khami laa KKL number 491 hi sālaga masot khamiwui seihā Reverend H Soringam, Pastor, Raotei Baptist Church na rāsāmira, kala chiwui thili Local Pastor Reverend M Diamond li atam mida lei, kala chiwui mathangli Z Soreiphi, Chairperson, Women Society Phungcham li atam mira, mathang mathang rākhuimiranu. Arui ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda KKL number 491 hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Tangkhul Baptist Churches Association na seihā sālaga ngarai kharā Proho nawui sokhami, Women Union wui Triennial Conference mapung phālāk eina ithum saikorali somida mathāsek eina haophok ngasaka. Prohona thānkhami, ngayurkhamiwui lungli khanaowa kazip, arui ngayāwui khokharumla Prohona khuirāmida kachangkhat Proholi ningshila malammana. Varivara nawui kathara shimli rāzang kahai nawui naongarā kachivali, Proho nali manglā eina khamashung khangarong eina khorumda, arui ngayā nawui paopholi shichinlaga, kazingramwui aman kasaka manglāwui kashak kazā phāwui mikida leida khalei hili, mirinli masamphanglākrang kaji Proho nawui sokhami chi wuklung kachivawui lanna da mathuisanglaga, shitkasangwui mirin shongza khangakhuili, association wui shongzali, Women Union wui ngakhuida khalei shongza saikorali, chuilāk eina, mashālāk eina, pheikarkhuida, Varivara nana ningyāng khaung mirin phākhamei shongza chi mathuisangshap khavai, ithum saikorali khasomilu. Ngazinwui ngarān kahai program saikora hi Varivara nawui pāngli horkasangna. Nawui ming tekmatei khavai, nawui rao kachivali sāvaimida, na khalattana rāngarumkhamiwui ringkaphā, chingri kahai sokhami chi ithum saikorali chipemmilu da, ithum saikorawui vang eina krush tungli thimida ngatangkhamiya Varivarawui naomayara akhamang kaji Proho Jishu Khristawui ming singlaga sokhami poda seihā kasāna. Amen. Arui atam hitharan, ithum saikorana khayāshi phalungki kaji ithumwui leikashiya MLA mang maningla, Manipur Legislative Assembly wui Cabinet akha sāda leida khalei, ithumwui avāva kala avava rāzangda leiya, shimkhurwui kala awui concern hiyākha lei kaji hi, aja ava ngarābingli matailāk kahai pava, ashi shimkhurwui president rāsākhami, zingrot hiyākhawui alungli saikora kasik kasā khānglaga, ot mangā kayākha leisālala, nothailaga rāzangda khalei hiwui vang, church wui shong eina ringkaphā ningkashi phongkashok eina ngasoda arui hi chakmai chitheingaiya. Ithumwui khayāshi kapaiya leikashiya Ojā Khashim Vashum, Minister of Veterinary and Animal Husbandry and Transport. Ojāna apam shong kāmiranu kala mathang mathang Shimreiyo Vashumnala khangaso kāmilu. Ojā kala achon langmeida, Ojāwui agato, Ojā Shimreiyo, athumli chakmai kaji eina ngasoda church wui ringkaphā ningkashi teomeikha acknowledge sāngaiya, chieina church na ngarān kahai chi shongkhuirāmilu. Thāda phonda nganingsālu. Arui hiwui mathangli ishi Women Society wui eina atam khuimiranu. Phonda atam khuihaoga. Hikathā TBCA Women Union Triennial Conference phungcham hili rungda khalei hili, ithumwui khayāshi kapaiya ojāna phungcham ngaleili hithāda concern leilāk eina meeting hiwui vang rāngarumkhami hi theilaga ringphāya kala ningshi kaji hi phongshokngaida leiya. Kala chimang maningla aja Women Union, Phungcham Baptist Church Women Society na ajawui rānei hiwui vangda ot mangā sāda khalei hili, ithumwui khayāshi kapai ojā kala awui shimkhurna apong kachungkhali ngachonmilāk haira. Chiwui vang ojāshi shimkhurli ringphālāk haira kho kala ningshilāk haira kaji phongkashok azak sāda pānglan kateokha ngarānmingaiya. Ojāshi shimkhurna mathān thuthup kakhuimilu. Khare sāda khuishim vāshum, kakhaneli planning vāshum, apreiva, kakathumali shimreiyo vāshum, Remember Horam, Huimila Kashung, Ningshiwon Horam, athum katongkhana apam hili kharāmiranu cho. Ojā shimreiyo mayam zangainu. Chieina Remember Horam, Huimila Kashung. Ishina khami kachon hi ojā kharar kachon kaji kho Phungchamli phaningungching khavai khamina. Chieina Remember Horam, Huimila Kashung, Ningshiwon Horam. Hāngngai kajina kha atam mamimara. Chieina TBC wui executive, TBC Women Union wui executive member bing kathā kalungli apam hili rāmilu, ishiwui memento nao hi khami kajo. TBC wui Women Executive Member. Aming mapāluisa, atam mazang mashai khavai. Khanaowa sāda sound system li singkhamibing, kala media kala photographer bingla aming mapātāluisa, nathumla mathang mathang apam hili kharā kāmihaolu cho. Presentation khami atam chi hina kupkasang sāhaoga, ningshira. Achon Soreiphina atam mamisālala, atam mihaorali. Aja kachangkhat ringphāya TBCA Women Union wui Triennial Conference hili leishilāk eina Imphalwui eina kālaga khokharum hili sharuk khuingarumra da ithumli katomlākda lei da zakmai kachitheina ngasoda presence hi lumlāk eina ithumli rāngarumda khaleiya Honourable Minister Ojā Khashim Vashum, kala ali ngarumda khaleiya Achon Planning Vashumli kachangkhat ningshiya. Animang maningla aja ithumwui lungli shimkhur chinaongarābingla rāzangda leiya. Nathum katongali hithāda ithumwui khokharum hili, program hili rāngarum khamiwui vang ningkashi sāda leikashi pangran hi ngaranmingaida leiya. Ishiwui hili leida khaleiya gift naomanga. Thai chisālala file cover pa hiva ichina khalona kha hiwui bag hi ishiwui women wui ministry sāda khaleiya CWE, Centre for Women Empowerment kaji athumwui trainees bingna rākhuilaga bag hi kasemna. Chiwui shong eina Achonli matailāk eina aja ishi Women Union wui Triennial Conference ngasāhaokida ishi Women Ministry sāda khalei hi Achonlila mikhangaina. Atam kachida hithāda seihā kasā eina ngasoda ithumli leikashi eina katom michinglu kaji hi hāngngaiya. File hi Ojāwui secret kasā, important kasā documents chi sanglaga haimilu, Ojā, Varivarana somiranu. Hi eina ngasoda arama vote of thanks iwui atam rāra sāra, pangran mikhangaila kachungkha leifiya, kha aruiwui vangva Ojāna atam khuingaiya da hāngda leiya, chieina Ojāna atam khuimilu. Varivarali tarākha ningshiya, morei kaphungaili hikathā atam mi samphang khangasak hi. Iwui kaphaningli hithāda stage li nathum ngaleng ningra kajiwui chukhum zum nimna kha, mikumowui kaphaning eina Varivarawui kaphaning hi ngateiya kaji aja zimiksho ili phaningkhui ngasaka. Ningshilāk haira TBCA executive katonga, aja TBCA wui azing leida khalei shanaobingwui conference li rungmida khaleiya nathum katonga, kala kha hiwui church, Phungcham Baptist Church, kala Women Society, ningshilāka, ningyānglāka, hikathā, hithāda ina aja hili makasālala nathumwui, ithumwui print media bingla tarā ningshi, nathumwui hi Imphal li kheng samphangda iwui ningli mathuk khangasak hi akha ngasāngasaka. Chieina i hili kharek chi program leisāla iwui ningli mathukhami akha lungli, ina hili akha shimmanglala i seihā kasā hi sā, kakhuira kaji hi angayā hi phaningkhuilaga aja zimiksho iwui kaphaning chili Varivarana mayāmida iwui shimkhur eina ngasoda hikathā atam samphang khangasak vang Varivarali tarākha ningshiya. Leikashiya pastor bing, associate pastor bing, atam kachida nathumlila cooperation mikhavai sāka, atam kachida iwui vang kala iwui shimkhur vang nathumla mamalaimilākla seihā sāmilu kaji iwui hi saklāk eina ina iwui tuili mashimsāla iwui wuklungli kasat khamiwui lungli ina pastor bing hi appeal sāngaiya. Khanaowa sāda ningshilāk haira ava ngarā, ava ningshilāk haira. Hikathā Tangkhul kaho, Naga kaho yur hili ngatangkhuiki kaji hi ava ngarā nathumwui pāng leida lei kho. I nathum leishilāka, atam kachida nathumwui kahāng nāra kho. Ningshilāk haira Varivarali, atam kachida ina matāthuikhavai nathum katongana seihā sāmilu kaji hānglaga hi eina khanaowa sāhaoka, ningshilāk haira. Ningshihaira, ara special number hi arui kungazin choir seat khuimida khalei Teinem Baptist Church wui Women Society li atam mida lei, kala chiwui thili Bible pāmiva VR Lia, Chairperson, Women Society, Hatha Baptist Church na rāpāmilaga phonda ishiwui matuimena atam khuimiranu. Shanao kahowui mirin, kayākha matakhak, khangacheeya kharitawui krush hi, ngathumda phungkazat sangmei. Shanao kahowui mirin hiya, shanao eina shanao katom mingarokta, okathui mirin shongza khangakhui hitharan, yur ngaleiramnao shimkhurla chingri okthuirumra. Kharing kharak shimwui sari shanpai chonpaila, okathuiwui mashun makhui Vareli shitkasangla, katom mingarokta pheikar vāsa, thotthotna machutvairanu. Shanao kahowui mirin hiya, shanao eina shanao katom mingarokta, okathui mirin shongza khangakhui hitharan, yur ngaleiramnao shimkhurla chingri okthuirumra. Rot khamarat, yuishat yangshat raina pemlala, ithumna khokkha sāda khangarar chitharanli, chingri kahai yuikakhuiwui sāman, Varena pangshap milākra. Shanao kahowui mirin hiya, shanao eina shanao katom mingarokta, okathui mirin shongza khangakhui hitharan, yur ngaleiramnao shimkhurla chingri okthuirumra. Arui ngayā ithumli leikashi shojana pao khamathā khuirai paimikhavai ithumna Bible text pāngarumsa. Galatiannao kapi kasang 6wui tuizā 1 eina thuilaga 2 eina tangda pāngarumsa. Ivānaongarā kachikathāna khalāng ot kasā theiakha, manglārinli khangaphumbing nathumna ali mashungkhuimi phalungra, kha chi malung khanim eina sāphalungra. Nathum khalatta kasuili matāzangkhavai ning ngashalu. Akhana akhawui khangazanli ngachonmi ngaroklu, chithākha nathum Khristawui kakaso khanganāna. Mark kapi kasang 12wui 58 eina thuilaga 38 eina tangda pāngarumluisa, 31 eina tangda pāngarumluisa. Athum akha eina akha ngaphat ngaroka. Chitharan Jishuna mathālāk eina ngahānkākhami chi theilaga, Ain kathema akhana ali ngahāna, ningkhami saikorawui alungli mataimeikap kaji chi khikhala? Jishuna ngahānkai, khare chiva nganālu, O Israel, ithumwui Vare Proho, Proho chi akhamanga, kala Proho nawui Vareli nawuklung, namanglā, naning kala nayāng tongtingda leishiphalungra. Kakhane china hina, nawui khongnainaobingli nana nakhalattali leikashi thāda leishira. Khani hili hakkhamei khangatei ningkhami maleiluimana. Vare tuina hi. Ithumli Kasā Akhava Varivara, ithumli hokakhuiya Proho chili rimeikapta ningkashi masot saikora khamina. Atam hi Varivarana ithumli chikamida, mikumona poda Varivarana ngahānkā khami zimiksho samphangda achonthang eina thuilaga ringphālāk eina Proholi masotmida lei. Arui ngazin, kazing kharorna, khung khavāli apkhanao leihaoda teomeikha ithumwui attendance suida pamhaira. Thālala rāzanghai katongali wuklung eina shitsangai, i seihā kasā eina ngasoda apam hili nganinglaga ina share kasā tharanli, i khalattawui vangla, khanganā saikorawui vangla, Prohona sokhami atam, mirin ngarumkasang atam ngasāra kajida i shitsangchaoda kharāna. Program hi ungshung khavai, ngarān kaphok kazimiksho eina thuilaga, arui pung rāshungda, nganaomi kahai, nganaomida khalei saikora chi phaninglaga Varivarali ningshiya. Chieina, aja rāzangda khalei katongali, i khalattala, iwui shimkhur, ina otsakrumda khalei, mathālāk eina, Tangkhul Baptist Churches Association wui members, arui arui thing hangphangā khalāngda lei, saikorawui mayuk eina, machān eina, rākazanga, TBC Women Triennial Conference li rākazanga saikorali ringkaphā salam hi khamina. Aja ringphākhailāk kahaiya, hikathā khamathā atam samkaphang tharanli, apam, Proholi masotmi khavai apam samphang ngasaka program committee li, Women Union wui secretary, kala committee bing, masotnaobing, ningshilāka. Aja hithāda ot mangā khuikhavai, kala otsakrumda lei kajiwui leishat, khayākashi mida khalei katonga chi shānkhuilaga ningshikho kaji hi, Women Union secretary li, kala otsakrum katongali ningshimida lei. Ili otsakrumda khaleiya secretary bing, staff bing katonga ngarumlaga, aja hikathā ot mangā hili lungchumlāk eina sāran sālaga ot mangā khuida khaleina. Chiwuivang eina, otram ngathada khalei hi ithum katongawui sharuk zanga. I ot mangāna da nganingkāda, i chān sāran sākathei chi sālaga, hikathā khamathā aman kasaka program singkāda khalei hi ithum katongawui effort na, ithum katongawui seihāna da shānkhuilaga, Varivara ningshiya, kala saikorali ningshiya. Khamathā atam samkaphang hili, ina pung atam hili Phungcham Baptist Church li akha khanimangla phongshokngailāk kahaiva, ningtonglāk eina phungra da ithum fasting sārum thangla phongkashok. Thuikahai zingkumli ishina phungngaiya, phungra da nganingkakā, hiyākha ringkaphā meeting phungra da ngarai mamanlaga, ot mangā ungshungda khalei katonga hi theilaga, church pastor, member katongali ringphākho, ningshikho, kala machānlāk kahaiva Women Society wui chairperson, chairman, ithum Madam Soriphi, malungpinglāk eina ot mangā khuida khalei theilaga ringphāya. Nawui kathānna lungli committee bingna ningtonglāk eina otram ngathada khalei theilaga, kachangkhat ringphāya kajipa hi latluida i phongshok khangaina. Leikashibing, theme katonga aja hili rāda khalei hi, ina kasai kashān yangakha, Register kasā, chili ithum staff bing khangatei zanglaga, ram mazangla, thingkathum shukha ithum kharāna, rākazipda khaleina. Ram zangakha chili chungmeida zatda lei. Arui, hithāda ot mangā khuida khaleili, kachichāwui ot ngarutna da, Women Society wui chairman, chairperson na thānlaga, kathānabing, matailāk ringphālāk kahai pava pastor tarākha, associate kala assistant pastor kachungkha, youth wui thānabing, member kachungkha rālaga, deacon bing kachungkha rālaga, chili na ringphā kahailāk kahai pava choir master, choir director na thānlaga, avabingli choir thānlaga, lumlāk eina thānkharā ringphā kachangkhat e. Ningshiya, ringphāya. Aja ringphālāk kahai hili, ina aja ngashun nangpongda hili pamlaga, ithum laa kasā, laa khangahān ching, yanglaga nganālaga, ithum kachangkhat eina, ning katong, ning kasang, ava ngarāwui ning katong, ning kasang, malung kazan, ot mangā hiyākha, naongarāwui vang, luiotwui vang, shimwui sākhavai kachungkha khalei chi, sāmamanlaga, manothāhaila. Nathumwui ot nothāhailaga kasā maningla, manothālākla, laala tamkhuilaga, laa hiyākha khamathā. Ina chili thāda nganāmamanlaga, ishipāwui eina pamlaga, khararchan sālaga, athumna society katongana, competitors katongana, sari khamathāva, aman katingting, mathāmeikap kaji ngavailaga, kanganinglaga, uniform khamathā sālaga, ngahānda khalei, ning kasangwui azakna. Ithumna hili sari sākazaklaga, kakhanganingwui, haklāk kahaiya sign akhava, number one, occasion hili khayākashina. Kakhaneli, na khalatta sakta khuida, nawui aman kasak chi, nana proof sāna. Kakathumali, nana yaruibingli, nali yangda khaleibingli, nana ringphā khangasakna. Chiwui vang eina, aja laa ngahānli zangkahaiya, leikashi society bing, mathāsek kahai laa kasā mang maningla, sari sak chi theilaga ringphāna kho. Angashun, kazingro haoda, khare khanao sāhaoda, kathānabingna ringphāna kahaiwui pāng kakapeng ngarumlaga makaphemna. Khangatei laa kasā chi mathāserlala, ina uniform chi mathānhaida, ningsangna kahaiva sak sāhaoda, chiwui vang i pāng kapenghaina kaji. Chieina ina ngarumda, ngaphengngai rāhaowa. Kapheng ngarumsāna, ringphāna, uniform mathālāk eina, chiyākha ningsangda, hotnālaga, sākahai chiwui vang, ning kasang ava, society ringphāna kho kajiwui, ringkaphā phongshok, pāng haklāk eina kaphemsāna, i ringphāna. Ithum appreciation samphang khangayi chili misa. Sokharan chi sosa, arui atam tharanli ithum leikashiya, khayāshi khangayi minister rākazang, ithumna recognize kasā hi sāphāphā kaji maningmana, sāranda kasāna. Khayākashi miranli mira, leishi miranli mira, ichāwui apam ngavaiya, Varivarana atam atamli kapangkhui kahai athishurda, iwui apam, nawui apam ngavā kho. Chiwui vang eina, rākazanga society wui kathānabing, members, delegates katongali, office wui eina, ningshinaya, ringphānaya kaji hila luida, i vaoshokngailāk haoda, chi vaokashokna. Appreciation eina ngasoda, ina Phungchamli akhala hāngkhuilāk haowa. Phungchamna phungngailāk eina meeting phungda khalei hi, kashimān maninglākmana da achon hāng i fasting sāda hānglāka. Nathumna hili chotkahai, aman tingkahai katonga hi investment kho da vaotālāk kho, hi Varivarawui tuina. Aja ringphālāk kahai pava, Phungcham masākhuirarmara kaji maningmana. Kha darkar sāmeikap kaji, hakmahāmeikap kaji, akha khani, meeting kharungwui vang eina jireiva. Shenglāk eina, meeting kharung hili rinlaga, darkar sāmeithui kaji haklāk kahai church wui lan, pastors' quarters, kala guest house semkhuira kho. Kachangkhat hi, hikathā maleisāsi kaja, sākhuila, teomeikha, or kha huimeida sākhuira, kha phanit hina, nitrei hina maram sāda, katongana nganingkālaga, katongana milaga, ning haklāk eina nganingkālaga, pastors' quarters khamathā sākhuira, guest house khamathā sākhuira, ringphāna hi. Hi, nathumna sheba sāmikahaiwui haklāk kahai sāman akha kho, azak eina kathei sāman akha kho kaji hi, Phungcham Baptist Church wui pastor kala yaonao katongali i shākhi sāngai. Chiwuivang eina, hikathā Prohona mayākhami atam tharanli, kachichāna sāran ot manga ngarānran ngarānlaga, kha mathāsangkahai, shimkhur katonga mathāsangkahai, katonga phaningvālaga, nawui chotman arema mangasāmana. Mangasālākmara kaji hi Khrista ming eina i vaoshokhangaina. Prohona mayāmikahaiya zimiksho atam kathumthang hili ngalānghaira. Haokaphok thang thuilaga, akhama ngathor shānsi kaja, ithum phangāthang. Phangāthang meeting hiwui vang ithum chigatlaga kharāna. Leikashibing society ka saikora, akhama ichao ramla hanunghaora, aring ya kaikhava zatra, ithumwui kharing kharak, khaung khavā katonga Prohona thanmihaida, aja rāshungda thāda, akha eina akha nganingkalaga otram ngathāda khalei kho. Leishingaroksa, khokkha sāsa, pheipāng rip rip karsa, Prohona sālu kaji chi, ali ngahānlaga, ithum akha eina akhala songaroklaga khāngkhuisa. Chiwuivang eina, aja, ruikakhui kajiwui tuikui hiwui azingli, ruikakhui kajiwui tuikuiwui azingli, akha eina akha khāngkhui khangarok, katom khangarok, katom khami. Mathālāk eina shanaowui program service conference ngasāhaoda, shanao da pankhuilaga, shanao akhana akhali khāngkhui khami, katom khami kaji hili ithum machukngarumkhavai da atam hi khamina. Ajawui ruikakhui kajiwui topic khamathā akha kapangkhuilaga, committee bingna ruikakhui chi sāra, ruikakhui kaji hina ili khi phaningngasakhala da ina machuklaga ngarānmamānralaga, ruikakhui kaji hi ila Prohowui, Varivarāwui naongalāva akhana ruikakhui naomayara akhana. Ava kaho, Varivarāli khangacheeva, seihā sākhangaiva, church leikashiva, ava akhana nganaokakhui naomayarana. Aja ruikakhui da hāngda khalei hina ili phaningngasakkhangai pava, ila lairik makatamva, ishāva school makakā ishāvana. Lairik shimli matamkhuilala, Prohona lumashanmida, awui otram khangathali zangkhangasaka, ava akha sāda otram ngathārāsai. Women chairman la sāsai. Katonga chi phaningvālaga, Prohona lumashanmida ishāvali, ishāva hi rameiva sāda okthuirai. Zingkum 11 khamang, zingkum 11 khamang ishāvā ning sopamlaga, rameiva sāda nao mati nganaokhuina. Chili kakathuma ina. Rameivana nganaokhuiya mayara akha sāda ina aja apam hili nganingmamānlaga shākhi miki kaji pava, imirinliva, aja ina nganingda khalei hiva, ishāvawui eina kho. Awui seihā, ana Varivarāna khuktilaga chara tākahaiwui aman, aja ina nathum mangāli nganinglaga shākhi sākashapna. Chiwuivang eina ili ruikakhuiva, nganaokakhuiva, ishāvali i ningshi. A zathaira rida, apam hili maleimana, kha ina ali a maleilala, ishāvali i ningshi. I ali khayāshiya, ana sāmikahai i mamalailākmara. Chieina ngasoda rāzangkahai ava saikora, nawui naongarā saikora nali khayāshichonra, leishichonra. Aja rāzangkahai ava ngarābingli iwui saklāk kahaiya, special sālāk kahaiya khayākashi khamina, iwui leishi khamina. Nana ruikhuida, naongarāwui vang chara tākahai, Prohona ngahānkāmida, arui nana nganaoda khalei nao chi, thangkha mathangkha, nawui kapo Varena shāmida ngahānkāmida, Prohowui sāvai kapaiya, sāvai khangaiva, sāvai khangaiya nao, ngalāva naomayara ngasāserranu kaji hi iwui seihāna. Ishāvawui qualification tarākha khalei ngachaili khani hāngga. Ishāvawui qualifications. Ali khareli ishāva Varivarāli leishiya. Kakhaneli ishāva church li leishiya. Hi ishāvawui qualification na. Aja Ithumwui theme ruikakhui kaji hili pheisin sālaga, ili ngarumda paokaphā hāshokda khalei, hāshok kahai ngasotnaobing, kala ngashunshong resource person sāmi kahai ngasotnaobing, machālak eina ithumwui Women Secretary leikashiva Azar Tharmichon, kala ithumwui iwui otsakruma Youth Secretary Homrishang, ithum leikashiva Madam Chonchon, kala leikashiva Madam Ngayailei, ngashunshong ithumli class mathālāk eina khuimi kahai Miss Pemsochon eina masotlan, Varivarana ithumli shinlaga, ithumli shāngasak khangaiya, ithumli nganākhui ngasak khangaiya, Tangkhul shanao kasemli darkar kasā, Tangkhul luiyam kasemli darkar kasā, Varivarawui wungramli darkar kasā tui kachungkha paokaphā hāshokmihaira. Athumna hāngkahai, shākhui kahai athum katonga mirinwui vang kachangkhat china angayung sāda, shimphung sāda kharing tharanli, nawui mirin, iwui mirin, iwui shimkhur, nawui shimkhur, iwui miyur, iwui church, society reisangra, haksangra. Hāngda kahai saikora chi ithumli ruikakhuiwui akhon sera. Prohona khami akhonna, Prohona khami tuina da shānkhuilaga Varivarali ningshiya. Athum katongali Varivarana shinmida kaphā pao kharāmi kahai vang Varivarali ningshiya. Kala rao saikoralila ningshiya. Arui ina share sākida khalei hila chungkhameiva athumna share sāngpapamhaira. Tuikuiwui azingli matuihaoda, ruikakhui kajiwui azingli sub-topic ngateida mihaisālala, chiwui azingli mihaoda, ithumna hāngda khalei hi akhana akhana hāngda khalei complement sāngaroklaga, ithum mirinli Varivarawui mangāli akhana akhali katom khangarok akhon eina ngasoda ithum paokaphā nganākhui kahaina. Chiwui vang eina atam hitharanli ruikakhui kajiwui tuikuiwui azingli topic ngatei ngateida sub-topic tākahai chiwui azingli ili achumi kahai hi shanao akhana akhali khāngkakhui kaji hi iwui topic na. Hāngkahai thāda, ngasotnaobingna rida, paokaphā hāshok kahai eina ngasoda, athumna hāngkahai teomeikha repeat laga sāzangsāra. Kha kashap eina tangda athumwui matuikahai chili ngarumsangkapaiya tuikhur akha khani ngarumsangvai sāra. Matailāk eina arui ngayāva, ava ngarāli seihā sāngachonmi khavai, ava ngarāli somi khavai atam ngasāsa. Chiwui vang eina ishi secretary na, ojā nana kakhui hi naomeikap kaja atamli khuimilu. Kala khanaowa ngayā khuimilaga seihā kasā ningchānga jihaoda, chiwui vang eina aja program hili khanaowa program ngazin hili ina nganinglaga, iwui share sākhangai wuklungli khalei Varivarana mikahai tuikhur kha matuishoklaga seihā kasā atam khuikhavai sāsa. Chi matāranglakha Proholi hamsangsa, seihā sāsa. Leikashi kasā Akhava Varivara, nawui tui matuikhavai narao nawui hanphutli nganingda lei. Rākazanga saikorali Prohona somilu. Shākhavā nganāda khalei saikorali Prohona somilu. Manglā Kathara pamrākhuimida, ina matui kashok khanganā saikorali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Jishu Khristawui ming seihā kasāna. Amen. Ina tuipong hi ngarān mamānlaga, shanao akha eina akha khāngkāmi khangarok, khāngkakhui, katom khami kajiwui tuipong hi ngarān mamānda, ina ishi pāvali akha ngahāna. John nana nawui ningli, ngalānao akhana, shanao akhana, akhana akhali khāngkakā, akhana akhali khāngkakhui kajiwui haklāk kahaida theikakhui akha hāngyanglu jo da ishi pāvali ina ngahāna. Ana chamlāk eina phaninglaga, ina akha hāngga. Shanao akhana akhali khāngkakhui, khāngkakā, mathākhangasak jiakha inili ungkazang chiva, ishi pāvana kahāng. Miss Universe, Miss World, Miss India, Miss Manipur, Miss kathābingli, Miss tāda khaleipa chili, rida tākasāpa, miss phungda khaleipa china, awui kuihon chi kuiphunglaga, miss kathar tāda khaleipa chili, mathālāk eina vāsangkhami, chālāk eina vāsangkhamipa chi iwui ningli ungzanga. Akhana, shanaopava khamathāpava china, khamathāna, ana mathāmeikapa, ana yangngaimeikapa kajipa chili ana mathālāk eina kuihon chi vāsangkhami chi i phaningkhuilaga, ngalānao akhana ngalānao akhali mathākhangasak kaji chi i sāda theikhui da nang hāng. Ina ma, khamathāva china, khamathāva kapangkahai chili kuihon china da mamihaila, ana ali mathālāk eina, chālāk eina sangmilaga, yarui mangāli yangngaikhangasak, chālāk eina sangmilaga, azak mathākhangasak mipa chili katomkhami, ngalāva china ngalāva chili mathākhangasak kaji hi ma, shanao akhana shanao akhali khāngkakhui chi hi khamashung akhana da ina lam chakhuilaga ma. Thākha, ajawui iwui topic hili hina introduction sāda, shanao akhana shanao akhali khāngkakā, khāngkhuikhami kakatom kaji hi, mi akhana mi akhali mathākhangasak, ali mina yangngaikhangasak kaji hi ithumwui ot mangāna. Chi aja iwui topic na. Leikashibing, ajawui context ina khangatei matāranglakha, thākha association, Women Union hoda association wui azingli leida khalei hi, ithumna aja Women Union na shanao akhana akhali makhāngkāda leikhala? First question. Ithum mili tamchitheiya, mili pao hāshoka, mili hāngchitheiya, kha ina masāda leikhala kajipa chi i makhamachuk masāpai. Chiwuivang eina ina rida khangatei matāranglakha, thākha aja ishi TBCA na, Women Department na, Union hina khi sāda leikhala kaji hi yaruili i theingasakngai. Kala hi shanao akhana akhali khāngkakhui ot mangā kho kajipa hi i testify sākhangaina. Number one, Women Union na arui arui haklāk kahai project singda khalei ngachaili Alice School, Alice Christian Higher Secondary School hi ithumwui Union wui haklāk kahai project akhana. Project hiwui aming, school hiwui aming Alice. Alice hi khipākhala jiakha Alice Pettigrew. Tangkhul ngaleili shepshinao William Pettigrew hoda Prohona paokaphā phungrā khangasak awui apreiva Alice. Preigaharna apam hili unglaga, pao hāshoklaga, Varivarāwui wungram lingkāda shanao china, ava china, Tangkhul shanaoli khāngkhuimiya. Ningshiya. Ningshinaira, mamalaimara, ayi Alice. Mamalaimara kajiwui vang eina aming chi khuiphunglaga, shanao aming, Pettigrew preiva amingwui aming chi khuiphunglaga school chi lingkālaga aja naoshinao kachungkha katam samphangda lei. Alice School wui eina tamkasā officer kachungkha shokhaira Tangkhulli. Kathāna kachungkha shokhaira. Ramli phasā sāda khalei kachungkha leihaira. Arui arui thānda khalei kachungkha leida lei. Aruila naoshinao thinglānglaga tamda lei. Chi khipāwui aming? Alice kaho. Shanao chili ningkashi khamiwui azakna. Ithumna ali khayākashiwui, khāngkakāwui project akhana. Number one. Kakhaneya, Women Union na arui sāda khalei ngachaili haklāk kahai akha hi khikhala jiakha, ot mangā kachungkha chithāda khuihaira, kha arui arui haklāk kahai pava, shanao ithumna shanao semkhuira. Chamlāk kahai maningla, ithum Tangkhulli Bible katam kachungkha leihaira, kha doctorate vāshungda, Shanao doctorate vāshungda katam chākha maleiranga. Chiwui vang eina khāngkhui phalungra kajiwui malung kachāng leilaga Bible katamnaoli kakatom kaji hi officially Women Union na haophok kahai hi zingkum kathum mati rāhaira. Ridala tarā ngachonhaira, kha officially ngalānao, preinao, shanaoli mathālāk eina sāpaiakha, ishi women pashi chang, teokhava selfish kasai. Preinao, ngalānao chi maningla sāpaiakha preinao chi focus sālaga, for officially ithumna nganaokhuilaga, sponsor sākhuilaga, ithumwui higher education li semkhui kahaiya preiva chi ngayailei Chahongnao Longlona. Ajawui meeting li, conference li, pao phowa kasāda, co-speaker sāda nganingda khaleiya ngayailei hi Women Union na MTh tamkhui khangasak. Arui aruila BTh, sorry, PhD tamda, arui aruila doctorate sāda khalei tamda khaleiya ngalāton Hungyo Ragui. Arui aruila Bangalore li, UDC li, Women Union na full sponsor sālaga doctorate sāda lei, tamda lei. Hi shanao akhana shanao akhali khāngkakhuiwui ot ngarutna. Hi TBC Women na sāda lei. Kakathumali, angashun, angathor, ithumna theikahaiya CWE wui workers presentation la ngasāpapamaira, hili arui mikahaiya product chili CWE da leida khaleiya Center for Women Empowerment hoda. CWE kaji hi ngalānao, matailāk eina ava, kala shanao eina mirinli, awui kharing kharakli chotchāng kahaiya, kakhanang kakazāna yuikahaiya shanaobingli kakatom, mayangkhai makho kaji kakatom sāda CWE hi lingkalaga, preinao kachungkha khalatta ringkhavaiwui apong phāmihaira. Arui china katomlaga naongarāla kachungkha semkhuihaira. Aruila semhungda lei. Chi shanaona shanaoli kasemwui ot ngarutna. Khamatili, shanaona ot mangā kakhui tharanli hostel kaphāli saklāk kaji haoda, ot sāda khaleibingli women working hostel, women working hostel sākhavai da arui arui semda, angathor lei, ishi women secretary na hāngkahai ina nganākhuida lei. Hostel hi sempapha kaji maningmana, kha shanaobingli security khamina. Chiwui vang eina hostel hi semkhuilaga, ngalānaobing otram mathuida khaleibing, preinaobing otram mathuida khaleibingli apam mikhavai da hi shim kahakpu sālaga pamda lei. Hi shanaona shanaoli khāngkakhuiya ot mangā union na sāda khalei. Kaphangāli, shanaoli khāngkakhui ot mangā kachungkha ngachaili, athang hānghaida teomeikha selfishness, kateokha kazangthai da yangvā kachang, kha mashungna kaji. Khikhala jiakha arui TBC wui women secretary hi, women secretary jiakha shanao katongana sāpai. Ngalānaola sāpai, preinaola sāpai. Kha preference, preference khipāli mirakhala da ngazeklaga, shanao ava zangda, machukrumlaga, ithumwui council na mayākahai, mathālāk eina women union na ninglumda khaleipava, sāpaiakha preference hi, women secretary hi preinaoli mira. Khiwuivang khala jiakha, ngalānao sālaga Bible tamkhuilaga, ngalānao sālaga chi chi chilaga, ava sākahai tharanli otpam mamila, ot ngarut mamila, kathāna apam chili mamila, preiva homemaker sāla pamkahai kachungkha ngasāhaira. Bible tamkhui kahaiya avali ithum apam makhami mamashungmana, chieina shanaoli khāngkhuira, shanaoli mamalaipaimana jihaoda, women secretary hi, preference hi, first choice hi preinaoli khamina. Hi arui arui kachungkha ngachaili association na shanaoli priority khami, shanaoli sakta kakhuiwui ot mangā kasāda singnāda khaleina. Leikashibing, hāngda khalei project saikora hi chungmei tarākha leidalei. Kha women project hi nawuina. Project hi nawui church wuina, iwui church wuina, iram kasemna, iwui nao kasemna, nawui nao kasemna, nawui naongalāva kasemna, Tangkhul naongalāva kasemna, katongana katomlaga, ning haklāk eina, nana sāran sālu, ina sāran sāga, ana sāran sāranu, shanao kasem, shanaoli khangakā, women ministry, aja Women Union da leida khalei hi, hiwui vang khaleina. Chiwui vang eina aja topic hili, shanao akhana akhali khangkakhui, katom khami kaji chili, ina matuimamanda leilaga, aja TBC women na sāda khalei, TBC office na sāda khalei chi kho. Chiwui vang eina ithum katongana hi nganingngalaga sāra kho. Awui maningma kho. Hi awui maningma kho, hi ithumwui kho da, katongawui pāng kasinlaga kazatwui ministry ngasākhavai da yarui katongali iya kashida chi vaoshok khangaina. Arui ngazin pāshok kahai text chi i meikhailaga mavāmara. Kha ina chili pheisin sākhuiphunglaga, chili pheisin sākhuiphunglaga, iwui tuihaoli kala conclusion li shichinkaphaiya khani pāshok haira. Kha mapākashok, chuida thuikahai speaker bingna shichinkahai, Genesis chapter 2 wui 18. Chila akhana, Adamli ringrumkhavai, ngachonkhavai semkakhui, Eve kasemwui record. Varivarana amang, mayara chimang, mi chimang apam maphāthura, amang maphāmana, ali chāngkapaiya, ngachon khami, ngachon khamiva akha semkhuira da, shanao semkhui kaji chi, text chi akhana. Chieina ngasoda, ina hili mida khaleiya, aja hili akhala phaningungngai pava. Chila madam na panhaoda ina mapāshokmara, khararchan mavāmara, kha Dorcas kaho Tabithawui, mirinla ana Tabitha kaho, Dorcas kaho china, rameinaobingli, kachāmbingli, makathuka avabing chili, awui sākatheiya talent chi khuishoklaga, mingairareo eina, avabing chili, ayibing chili, khangachonwui khararchan, Madam John na mathālāk eina share sāhaira. Chila iwui topic li kazangna. Varivara, awui tekmatei phongshok khavai, shanaopava china, Acts chapter 9 li kapā tharanli, Prohowui pāng sāda, Prohowui khutlai sāda, ana tarākha khangachon kahai chi ithumna nganāngarumhaira. Arui, katonga chi yangakha, hāngda khalei tui hi, shanao akha eina akha khangkāmi khangarok kaji hi, khili kahāng khala jiakha, teamwork li kahāngna. Team kasem. Hāngda khalei topic hiva teamwork na. Women Union kaji hi teamwork na. TBCA, Tangkhul Baptist Churches Association kaji hi teamwork na. Ithum ngatei ngateida khalei chi ngarumlaga otram khangathana. Ngatei ngateida khalei pangshap chi ngarumlaga otram khangathana. Chiwui vang eina hāngda khalei aja iwui topic hiva teamwork na. Chiwui vang eina teamwork hiva khi ungshung khavai khala jiakha, khi ungshung khavai khala jiakha, hiva ithum leida khalei society hi healthy community, phasā kaphā, phasā kaphā longnao semkhavaina. Teamwork hi khiwuivang semkhala jiakha, ithum union hi khiwuivang semkhala jiakha, association khiwuivang semkhala jiakha, ithum hi phasā kaphā, magun khaleiya, aman kasaka, ot mangā kachungkha khuikashapa longnao kasemli kahāngna. Chiwui vang eina, ina hi yangmamanlaga, ina drama yangkahai ngachaili, khamathā drama akha ina yangkhui. Drama chi khi drama khala jiakha, group khani, drama chili, hishong group akha, hishong group akha. Group akha china khi sākhala, chiwui alungthungli khaleiya table kahak kachili, kashai kashak, zā kaphā, mang kaphā kachungkha hai. Hishongla, zākaphā mangkaphā kachungkha hai. Kha, leida khalei group, right li khalei group la, left li khalei group la, katonga chili khi haimikhala jiakha, athumwui pāngli fork, spoon, kasāngkha khalapmihaowa. Hiranran, hithāda shungda khalapmi kahaina. Chieina hili khalapmihaoda, spoon chi akhalatta mazākhuipaimana. Kha, hishong khaleiya group chinava, a zākhavai, akhalat zākhavai, spoon china, fork china, zāphāmeikap kaji, kashak kazā chi, vākotkhuilaga, a zākhavai hotnai. A zākhavai hotnai. Akhalatta panglāk eina zāphāmeikap kaji kapang ngaroklaga, vākot ngaroklaga, ana apāng hi matipaithumo, hili khalaphaomo, a mazākhuirarmana. Hishong yangvāakha, group akhapa chila ngaraichai, khalaphaida khaleina. Kha, group akha chiva, zāphāmeikap kajipa yangvālaga, zākaphāpa chi, fork china, spoon china kotkhuilaga, awui ngasotnao akhawui khamorli vāsangmi. Akhana kotkhuilaga, akhali vāsangmi. Hishongwui group hiva, kotkhui kahai chi mili mizai. Hishongwui group chiva, kotkhui kahai chi a zākhavai sāi. Hishongwui party chi, kashak kazā tarākha leiya. Kha mibing chi, kao thekthek, ngazan khangai, ngazana khiwuivang, akhalatta zākhavai, mahotnakhuirarmada, hotna, hotnalaga mazākhuimada, a hi thangkachida kaosang ngazansanga. Hishongva, akhana akhali, mizāngarok, mimangarok haoda, thaotur tur eina, shaohaha eina pama. Teamwork na. Healthy community. Phasā kaphā longnao ngasākhavai. Kathāda ngasārakhala? Yangvālaga mathāmeikap kaji, shaiphāmeikap kaji, nana shaingaimeikap kaji chi, nana vātokhuilaga, na shaikhavai khangarānapa. A chi, i chi, apāng chi matipaithuda, i akhala mashaikhuimana. Kha, katom khangaroka, khāngkhui khangaroka group chiva, shaiphāmeikap kaji khuilaga ali mishai, ana ili mishai, thochirlaga, phasā phālāk eina okthuiya. Chi healthy community na. Akhana akhali khangachon, akhana akhali mikazā, mikhamang, khāngkhui khangarok. Chi i drama chi yangkhuilaga mashunga. Mashunga. Aja Tangkhulli, aja Vareshili, iwui longnaoli, nawui society li, drama chi, hishongwui pa chi ngasāda leika. Hishongwui pa chi ngasāda leikhala changda machuklaga, ili tarākha khamatui chi, Varivarali yangkālaga i poi. Varivara, i phasā phāngaiya. Varivara, i phasā phāngaiya. Arui ngayā Bible li kapā tharanli, shanao akhana akhali katom khami, healthy community kasem kaji tharanli, haklāk kahaiya tamkhavai kachungkha khalei ngachaili ina akha khani hāngga. Number one, Bible li Luke chapter 1 wui 39 to 45 kapā tharanli, Elizabeth eina Mary wui khararchan zangda lei. Mapāmarar atam maleimana. Luke chapter 1 wui 39 wui eina phoklaga 45 vāshungda kapā tharanli, Elizabeth eina Mary kahowui khararchan zangda lei. Mary li kazingraona rālaga, na naovaida, naomayara pharāra kho, awui ming Jishu phokra kho, ana morei kaphungabingli huimira kho. Kala yanglu, nawui achana, nawui achon Elizabeth la naovaida kachāng tharuk haira. Elizabeth, nao kashungva Elizabeth, nao masamphangmada asālam, nao masamphangmada asālam Varivarana ali sāzimilaga ali naovai ngasaka. Asālamna. Maryli, nawui cousin, nawui leida khalei achon, ala kachāng tharuk kāra kho, naovaida, da Maryli vāhānga. Maryna ngakarthuilaga Elizabethwui shimli vāya. Ana greetings vāmi. Ya na kachāng tharuk kāhaira da ali hāngpinghao kachāng, kazingraona hāngpinghao kida, na naovaihaira da theihao kida, achon chili vāna greetings vāmiya, ringphānai da vāhānga. Wuklungli vaida khaleiya nao, John the Baptist. Elizabethna vaida khaleiya nao, John the Baptist. Nao china, shanao Mary rāda khaleiya Mary chi kathei tharanli, nao china ngason kāya. Khiwuivang? Manglāna theiya, Mary hi huikhamiya. Jishu Khrista kapharā, pharāki kaji, vaiki kaji, ava chi ana da theihaoda, wuklungli khaleiya, naopamli khaleiya nao china ngason kāya. Elizabethna hānga. Elizabethna hāngluiya, iwui Prohowui avana ili rāsamkaphang, ina hi leishinai. Iwui Proho, Jishu Khrista pharākida khalei Mary, Jishu chi awui Proho ngasāki kaji, awui avana i kathāli rāsamphangda chang. Elizabethna, Mary va naoshinaona, mafukathuivana, phukathinva. Kha awui manglāna theihaoda, Mary hi okathuili kanmikhavai naomayara pharāra kaji theihaoda, Maryli Elizabethna khayāshiya. Leikashibing, ava ngarā, ngalānaobing, phāsesi si ungpāmisetlu. Akhana akhali khayāshi khami, value theikhami, achon Elizabeth, naovaihaira kajiwui ringkaphā, nao sumhaida, nao maleimada wukkhananglāk eina leikasā, Prohona sāzimida, naovaihaira kaji tharanli, ringphākahaina haoda awui shimli vālaga greetings vāmiya. Vākatoma, ringphānaiya da vāhānga, shappa vāsāmiya, kachāng tharuk pammi jida. Shappa vāsāmiya. Elizabethna Maryli theilaga, maningmana, mashunga, i nawui achonna. Kha nava iwui Proho pharāki kaji, i aniwui khararchan chi pālaga machang. Ngalānao akhana ngalānao akhali theikhami, value theikhami, aja khipākhala da theikhami tharanli, khangkhuingarok kachang kachang, awui kachot theimiya chang. Leikashibing, khangkakhui, pangshap khami kajiwui khararchan chi, chi akhana. Kakhane khararchan, athang hāngkahai thāda, Tabitha, Dorcasna ngazanda khalei avabing chili, rameinaobing chili, makhaleiyabing chili kachon khopmilaga, ngachonlaga khami ot sāya. Achonthang, Madam Chonthang thanglāk eina hānghaira, i tāda mavāmara. Awui mirin chi, Tabithawui mirin chi, mili khangkakhuiya, miwui kachot theikhami, ayiwui, aniwui, rameinao chiwui khavāt theikhami, awui wuklungli leihaoda, Varivarana penlāka. Leikashibing, arui ngayā, Mary eina Elizabeth kala Dorcas, athumwui khararchan china, ina mapheivālala, hili lāngda matālala, ma, hili khangkhui khangarok lei. Chitharanli community chi, society chi phasā phaorali kaji theivāshaphaira. Kha area teomeikha ina, apamli nganingda ina, akha khani Area khani i concern chi hāngngai. Ina emphasize sākhangai akha khani chi khikhala. Number one, ngasotnao akhana akhali, shanao akhana akhali theimi khangarok, katom khangarok, kala pangshap sangkhami kaji hi hakmahālāk kahai kachungkha ngachaili ina, ngalānao akhana ngalānao akhali, awui khamathā kathei tharanli, nawui khamathā chili na recognize, na khalatta recognize kasāpa chili matanghaila, mili recognize sākhami. Ngalāva chiwui ngasotpa chiwui khamathā chi nana theikhami. Mathāmeikhavai, awui sāri sakla, chānhanla, awui kashai kashaklila, awui fashion lila, ngalāva chili mathāmeikhavai, nana ali katom khami. Hi aja darkar kasāna. Chiwui vang eina, awui sākathei chi recognize sāmilu. Awui kathem chi recognize sāmilu. Aja issue conference li, ina ringphāhailāk kahaiya, nganuichon eina tamkhui kahaiya ngalānao khanili ishi shitna. Masotlan, Reverend eina Pemsojon Zimik tamkhui kahai ngalānaona. Miyur khangatei, chayur khangatei, themkhamei katarākha leisāpaiya. Kha chi naolāva khani chili, ishi union na sāvaimida khalei hi, aniwui caliber, aniwui sākashap sākathei recognize sākhamina. Leikashibing, ithum hi darkar kasāna. Chiwui vang eina, na khalattana ali awui sākathei chi theikhamina ngasoda katom khami, awui azak khamathā chili matheida hāngmilu, mayuishialu. Ishi ngalānaobing, ngalānao khamathā chili mathei chilu. Nawui ngasotpava khamathā chili matheida comments milu. Khareli chi ngasotnaobingwuina. Kakhaneli, khāngkakhui, khangachonwui ot manga. Katom khamili khāngkakhui, khangachon khami ot manga. Number one, ishāvana nganuilakha ithumli hāngkhami. Ithum nganuida leilakhava, sāching kaji hi khikhala jiakha, khararnaobingli, tara, ithum atam tharanli ramramliva aruila tāfuiya, mathāda maleiranga, pipe, ithum tarawui toti hi mathāda mungranga, ram kachungkhali mungranga, aruila hamana phungfui. Ayibingli, kazāda khaleibingli, ithumva ham phungmi kho, CYS na, yarongalābingna, athumli tara tāngachon kho. I nganuilakha ishāvana hāngching kaji akha lei. Thuikahai atamli, khararnaobingli, ayibingli, kachot kachāng, phasāli mararthuda, awui hankaphā, luikhavā makharar tharanli, ithum ngachon kho. Aja ithumwui society, Women Society wui ministry tarākha leiya. Kha focus sāngasakngailāk kahaiya, number one, ayibingli, khararnaobingli, khalattana hangkazāli chotkahaibingli, shim masāmathar rāla pamda khaleibingli, tara matārāla pamda khaleibingli, kashan kachon malorāla pamda khaleibingli, ayibing chili ngachon khami, ithum society wui ot ngarut ngasāra. Number two, rameinao, gahara maleimada, amang hotnalaga, chotlāk eina khaleiya, ava kachungkha lei. Ava kachungkha lei. Nawui miktāli, society miktāli, avabing chili na khi theikhala? Khangatei society na matheilala, Women Society theirāna. Mayarnaona matheivālala, avana theirāna. Society na theida leila chi. Rameiva china chotchānglaga, amang naonaoda khalei chi. Luila anava, shimla anayang, naola ananganao. Women Society theida leila. Pakachumli, Leida khaleiya ina machuklaga, mayarnao ringshihaoda, mayarnao mang maningmana, shimkhur chi ringshinaohaoda, naongalāva chi tamngailāklala, kuingatok leilāk eina leilala, matamrarla pamkahaiya, matamrarla pamkahaiya naongalāva kachungkha leiya. Ina hi hāngkakashi masālu. Kashānga, kathema ava kachungkhana, naongalāva ringkashibing, naongalāva kachungkha chili, awui shimli hosanglaga, ot sāngachonlaga, pamlaga, tamkhui ngasak kaji tarākha lei, i mayāngai ringphānai. Kha aja kachungkhana, naongalāva ringkashiva, marāva chiwui naongalāva chili, ringkashivawui naongalāva chili, awui shimli domestic servant sāda rao mahomana ithumva. Kha rao hophalungra, khiwuivang? Naongalāva chili ot sāmikhavai, teomeikha awui ringkaphā mihailaga ot sāmikhavai, katam kashili mamachuklākla pura shimli haikahai lei. Khipāna? Kachum kachā shanaonana, avunanana. Gaharnao kachungkhana helpers leida khaleiya, kashāngmina haida khaleiya, ngachonda khaleiya shanao chili honneina kasā kayangakha, gaharnaobingna leishimeiya. Ava kachungkhana sāshiya. Ringkashi, kathai kachama shimkhurwui naongalāva chili, rameivawui naongalāva chili, nana khāngkhuiki machila, nawui rao sāda haikahai ava tarākha lei. Aja society na chi theirana. Avana theirana. Mayarnaona matheila avana theira. Ngalānaowui aman kasak. Naongalāva chi rarsang mamanlaga, nawuili khongphai pheo pheolaga, zingkum maku, chumrā kahaina kali vaora khala? Na chi machukrana. Ngalānao sāda, shanao akha sāda na machukrana. Khamateli, aja ithumwui ministry li sāda lei kasāla, kha chukmeida thukmeida sāngasakngai, stigmatize sākahaiya, yaruili yangkhei kahaiya, achuk leikahaiya ngalānao tarākha lei. Achuk leikahaiya, akhan leikahaiya ngalānao kachungkha lei. Yaruili reintegrate sākhavai, yaruili ungzang ngaseoluikhavai ministry na khi phaningda leikhala? Women Society, nawui fundraise sāda khalei, nana society li ot mangākhuida khalei, nawui naongalāva, ari araina, kachikathāna maliplaga pāhaida, aning khana da, wuklungli horkahaiya naona da, ana ngarik ngarā kachina da, da phaningda leiakha, na lumashanda leikhala? Na shivamda leikhala? Society khangateina matheilala, Women Society theirana. Mashunga naongalāva chi, khiwui condition la matheimana, acham maphāthura. Yarui miktāli mamathāthura, maphāthura. Kha, Women Society, shanaobing, avabing, awui vang na khi phaningda leikhala? Kaphangāli, aja ministry haklāk kahaiya ot ngachungmeida vāsa jiakha, hakmeida khuisa jiakha, aja arui arui kathāna sāda khaleiya shanaowui kathānabingli katomra. Tangkhul Shanao Long, ramramli khalei Shanao Long, Women Society, arui arui TBC wui Union, Women Union, Shanao Longwui kathānabingli, Women Secretary Dharbi Johnli, Society wui Chairman, Vice, Secretary, Na aja kathāda katomda leikhala? Ithumwui shanao kathānali nana makatomli khipāna katomrakhala? Shanaowui kathānali shanaona azak matheili khipāna theirakhala? Ina kasā eina yangakha, shanao kathānali shanaona khamakei chungmei. Shanaona khamashat chungmei. Awui sāda khalei chili kasopaliva khamashatna chungkhamei thai. Appreciation mamitheimana. Ina hāng kajina negative sāna makhuimilu. Khamachuksa, aja nawui women chairperson, shimwui, nawui local wui women society wui kathānabingli na kathāda yangkhala? Na katomda leila, khayāshida leila, leishimida leila, chika ali na challenge sāda leikhala? Women Secretary, arui arui, iwui otsak ramva, tharmachonli nawui yangkharāli, katom khangaiwui, khayākashiwui, leikashiwui amik eina yangda leika? Chika, katharan yonrakhala, ana khi hāngyonra, ana khi matuiyonra? Church akhali ivai thuikahaiya kum 10 kayākha lamlaira. Apam akhali ivai, hey, nawui women secretary, ichili kharā mangavāmana, awui amu kharālu. Ili cheilaga hānga. Thuikahaiya, kha sāhaira. Church akhana, ishi women secretary, ichili kharā mangavāmana, na rākha, awui photo kharāmilu, da ili cheilaga hāng. Ina manurimina achon, nawui program akhali na hoyanghairala? Ina chamlāk eina Mother's Day li ka, maningakha nawui women wui program li ka, nawui Glory Day li ka, any day, kazim, zimiksho kachikathā program li, ishi women secretary li na program hoyanghairala? Mahomana. Chieina ana, ila photo lo makharāmara, nala maholu. Ini chi Christian sānghaolaga tanghaoda. Katharan yonra, ana ili khi masāmima? Mathotmina ili khi masāmima, chi sānthuihaowa, sānthuihaowa. Kathāda katomsikhala chi machila, ali yanglaga, ana khi yonrakhala da yanghaowa wo. Shanaobing, ajawui healthy community, aman kasaka, athei khamatheiya society semsi jiakha, awui khayon maphāmara, ali katomra, awui makachup, awui masākathei leilala, hāngmachin kapai leila, correction sākapai leila, suggestion mikapai leila, milu. Aja, ithumwui kathānabing, society kathānabingli, chithāda, shanaona shanaoli khangakao ot ngarut chi, chithāda sārana. Haklāk eina concern kakathuma. Ajawui okathuili, shimkhur rinli kahāng tharanli, wukkhanangmeikap kaji akhava khikhala jiakha, aniva eina arihāwui makhangashik. Ajawui chotli, shimkhurwui rinli ringshimmeikap kaji, maringphāmeikap kaji akhava khikhala jiakha, arihā eina aniva hi makhangashik. Marum, marinung kathei, makatom kathei. Number one, arihāvana anivali khayā makashi. Number one. Number two, anivana arihāvali maleikashi. Shanaona, ina ngasāi kayāngakha, arihāvali machākhangarok hi, awopa akha khani thei. Awo eina arihā makachā akha khani thei. Kha chungkhameiva ani eina arihāna. Khivang do? Shimkhur ministry li, shimkhur pamli, iwui ningli hapkhanoda khalei, wukhanangda khalei hi, arihai eina aniwui relationship makatom khangarok, makhayākashi, maleikashi. Hi ithum machukra. Ithum ministry li machukrane. Shanao akhana akhali khangakā chili kahāngne. Khamathāya akha, achonthang chonchon hāngkahai, Ruth eina Naomiwui khararchan eina ngasoda hāngkahai. Aniva aniwui, aya hānghai chi, kapingva. Ina kateo reverse sāhaowa atam zanglala. Aniva eina arihava aniwui mirin chi, aniwui leikashi chi, aniwui khayākashi china okathuili sokhami kharāye. Hi ithumwui ministry ne. Mataimeikap kachi akhava, society khamathā society, ram, church, longnao semra jiakha, aman kasaka society, longnao semra jiakha, naongalāva kasem. Thuikahaibingna tarākha matuihaira. Naongalāva kasem, avana thangmeiakha, avana ning mathānakha, avana ngahāntheiakha, avana hāngtheiakha, avana khamimali ngahāntheiakha, avana mitheiakha, naobing chi yaruili zatthei. Ava pāng tongakha, avawui pāng katong, avawui mi kathei, naoli azi, avawui khalik, mami kathei apāng masumlaga kapama ava, nanao yaruili maishi. Naongalāva ruikakā, ajawui hili ruikakhui. Society wui hakmahāmeikap chi background chi khikhala jiakha, naongalāva ruikakhui. Chiwuivang eina, naongalāva ruikakhuili ina teomeikha akha khani hāngkhangai pava, ishili saklāk eina, nao nganida leihaokida, nao khanganao chotlāk eina nganaoda lei. Avāvaliva, ava, ina sāda khalei, ina nao yangda khalei paliva, ishi pavana khayang chungmeikhare. Kahāng ana hāngchitheithei, ot mangā ana sāchitheithei, ishimli kasāngmei mapamthuda, chili phenhaosika, kha nao khanganao hi ishi pavana sātheimei. Awui wuklungli, nao khanganaowui wuklung, ili achungmei zange. Avawui hakmahāmeikap kaji, avana nao kasemli, ina naongalāvali focus sālaga hāngngai. Naongalāvawui sākathei phākashok. Naongalāva kathem, a chi themei, a chi sāthei kaji khamachukka ava ngasāngasakngai. Naongalāva chili ning hāngngasakngai. Naongalāva kathem recognize sāngasakngai. Naongalāvana sākahai chi songasakngai. Ngalānao hi Varivarana kasemnaka. Ithumwui culture na kala mathei. Ngalānao hina teomeikha, ithumwui shimkhurlila teomeikha khangazannanei kajiwui akha leihaoda, ithumna ali nemkhameiyanei kaji teokha leihaoda, ngalānao hi thāda malung pinglāk eina chila leiya, malung pinglāk eina ngalānao hi shimkhurli thungthung masārar. Khiwuivang, nganuilakha eina ayala hāngde, "Ei, mayarnaobing machaplu, na ngalānao maningmana," da hānga chi. Ngalānao chappai, ngalānao ngazanei, kha mayarnaova machappai. Mayarnaova mangazannei, Ngalānao ngazanna. Da, hāngkachithei hiya azak sāda leihaoda, ngalānao hi teomeikha ning teokhamei thai. Ning teomei. Ichamcham nga tui nga, iwui tui hi manganāngailala, kathāra kha, ning teomeihaowa. Khiwuivang, comparison chi ava avāna mayarnao chili kateokha chuikhamei thāda sāmihaoda, recognition chi hakmeihaoda, naongalāva chi teomeikha nemmeihaoda, otla naongalāvali chungmeida kasohaoda, naongalāva chili chungmeida ot mangā sāngasakhaoda, naomayarabing chi paisor eina okathuiya, langsasor eina okathuiya, mirin kharing kachungkha leihaoda, naongalāva chi inferior complex, nemkhameiya, ngazankhameiya mirin thāda okthui. Chiwuivang eina, ava china naongalāva chili masoakha, ava china naongalāva chi sākathei matheimiakha, khipāna theimira khala? Leikashibing, naongalāvali kaso, sorānchili kaso, mathei kachili matheida kahāng, sātheili sātheida kahāng chi, ava shanao, nawui ot mangāna kaji hi haklāk eina hāngngai. Haklāk kahai tui, ayala hāngngaira. Naongalāvali mangkhamava da kahāng hi nganā kharinglāka. Avana mangkhama. Nana mangkhama da hāngreoda nana phaningungi jipava, i mangmuiya da phaningkhuilu. Khiwuivang, na chi awui avana. Nana pharākakhuina. Nana pharākakhuina, nawui naona, nawui ashina. Naongalāva chi mangmuakha, na mangkhama vang dala. Nana naongalāvali mangkhama da kahāng chiva, na khalatta kachipatna, avabing. Aja hon tarākha mashāthura. Kha kachungkha ina rida shākahai. Naomayarala pai, naongalāvala pai, kha aja concern va naongalāvana. Malung vāthaiakha, chipi! Avawui khamorna chang. Chipi! Minghot, nickname hi khamathā milu. Naongalāvali aming khamathā phokmilu, khangachā phokkahai chiwui tungli akha leifuda chang. Leishatwui akhon. Chipa chi mathā ngasaklu, ali Ruth holapai. Ruth hokhai ngalāva chili, aming khamathā akhana minghot chi ali holu. Leikashibing, naongalāvali aming khamathā akhon akha milaga, ali chin holu. Chipi ina mavaolu. Chipi ina makhararlu. Mangkhama ina makhararlu kaji hi, i avana chumli saklāk eina chi pokhangaina. Chiwuivang eina, ina Varivarali yangkālaga Bible kapā tharanli, paranao kachungkhana Jishu Khristali shurlaga cross li mashaoshanranglaga, Jishunao cross phungda zatda leilakha, shanao kachungkhana awui tui shurlaga, Jishu vang chaplaga, ya, iwui Proho da, iwui amei da, awui khanukli chaplaga shura. Jishu Khristana ngareiunglaga, Jishu Khristana ngareiunglaga hānga, Jerusalemwui naongalāvabing, iwui vang machapalu. Kha nawui vang kala nanaongarāwui vang chaplu. Luke chapter 23 wui 28 li kapā tharanli, Jishuna parenaobing chili hānga, iwui vang machapalu, nana chapki kaji akha lei, nawui vang kala nanaowui vang chaplu. Naomeithuida ina, nao khanganaoli, ina tammamanlaga, avabingli hānghai pava, nanaowui vang chaplu, nanaowui vang malāngsolākalu, avabing. Naongalāva azak mathāya, naongalāva themmeida, na malāngsolākalu, na khamor eina lāngsot tuimam tuialu. Chi nanaoli khangakā maningmakho, nanaoli ngakhun katākho. Ava, na khamor eina naongalāva azak mathāhaoda, naongalāva themhaoda, matuitheihaoda, na khamor eina lāngsot tuimam tuialu. Nanaongalāwui vang chaplu. tātungpa ishina, shimānpa ishina da chaplu. Arui ngayā, shanao akhana shanao akhali khāngkakhui. Varivarāwui mangāli arui ngayā eina, ava chi khipā ngasāra khala chang da khayang tharanli, Elizabethwui, Marywui, Dorcaswui khararchan chi machukkhuilaga, khangatei kachungkha chi machukkhuilaga, khangatei i mapanlala kachum chi yangkhuilaga, ngalānao akhana shanao akhana shanao akhali, ava akhana shanao akhali khāngkāra jiakha, mipā hi rimeikapta Varivarāli khangachiva, Varivarāli leikashiva ngasāphalungrali. Athang pāhaira. Ningkhami, hakmeikap kaji ningkhami khikhala? Rimeikap kaji, hakmeikap kaji ningkhami chi, Varivarā chili leikashi chili. Kakhaneli, nawui khongnaili, nawui khongnaili, na khalatta leikashi, leikashi chili. Akhana akhali khāngkakhui ot manga hi, Varivarāwui ngarām reikasangwui ot manga hi, hakmahāmeikap kaji qualification khikhala jiakha, preivana, shanaona, Varivarāli leikashi, Varivarāli misangchao kahai mirin, Varivarāwui kahāng khanganā, Mary thāda, Prohona rākahāng tharanli, nawui kaphaning eina vailu da, mafu kathuiva, gahara makhaleiya ngalāva china, Prohowui kaphaning eina vairanu da kahāng khanganāva, Varivarāli khangacheeya leikashiva, Mary thāda hamkasangva ngasāphalungra. Kakhaneli, nawui khongnai, nana ringrumda khaleiya mibing, nana yangdalaga kachotchāng theida khaleiyabing, nawui ngasotnao, nawui khongnaibing chili na leishiphalungra. Arui ngayā, ram semkakhui hi, society semkakhui hi, shanao akhana akhali khāngkakā kaji ot ngarut hi, ina pheikar haklāk kahai kachum. Number one, nao kasem. Naongalāva ruikakhui. Kakhaneli, nawui ngasotnao, nana ringrumda khaleiyabingli ruikakhui khāngkakā. Kakachumali, nawui society, nawui church, nawui longnaoli khāngkakā, nawui longnaoli leikashi, a china society haksang khavai khāngkakhuiya shanaona. Arui ngayā, ini seihā sārum khavai atam hiliva, ini seihā sārum khavai atam hiliva, khangatei maningmana. Varivarāwui mangāli aja conference rālaga, conference rālaga, nana shimkhur khavai kachungkha leihaira. Khamong ranglaga ina arui seihā sārum khavai pava, i shanao akha sāda, i ava akha sāda, Varivarāwui wungram kasemli i chiwui khutlai akha sāga. Varivarāwui wungram kasemli Mary thāda, Elizabeth thāda, Dorcas thāda, i Varivarāwui khutlai akha sāga. Varivarā ili khangachon milu. Aja conference rālaga, ina iwui ngasotpa chili khāngkāga. Iwui khongnai chili khāngkāga. Iwui kathānapa chili khāngkāga. Women Society wui kathānapa chili, Union wui kathānapa chili, Shanao Longwui kathānapa chili, i katomga. Khiwuivang khala jiakha, i maningla khipāna katomra khala? Shanao, nana shanao chili khāngkālaga eina tangda, nawui society, iwui society haksangra, reisangra, mataimeikapta Varivarāwui ming tekmateira, Varivarāwui wungram reisangra. Chiwui vang eina iwui sharing kupkasang eina ngasoda, ina avungarāli, rāzanghai shanao katongali i seihā sārum khavai apam hi kakhuina. Arui i apam machikāranglakha, apam hili machohoranglakha, ina ava katongali, shanao katongali, ava sāhaokida khalei shanao katongali, matailāk eina rākāda khalei katongali, i seihā sāngarumngaiya. Chiwui vang eina, nana pamda khalei apam chiwui eina ngakarthuilaga, i seihā sāngarum khavai, kala aja hāngda khaleiya achon thang eina thuilaga, Ara rāshungdawui alungli, paokaphā nganākhui kahai, tamchikhui kahai chi, shanao iwui vang, Varivarana ngarānmi kahai iwui vang khi leikhala da machukkhuilaga, Varivara, ot mangā chi i nganingke, ina shākhui kahai chi, otsak eina, iwui wuklung eina, iwui khamor eina, iwui pāng eina sāshap khavai ili pangshap milu da pokhui atam ngasā khavai. Arui pung hili, Prohowui rao ina apam hili nganingda leilaga, nawui apam chiwui eina khanganingkāmilu. Leikashibi, arui ngayā Prohowui vang sāpai khavai, Varivarawui aphei ngasā khavai, apāng ngasā khavai, Varivarawui ram semkhavai nali hokakhuina da ili shanao sākhangasak hi, okathuili shanao sā chihokharā hi, awui purpose saklāk kahai leiya. Kha imang einava i masemkhuirarmara. Chiwui vang eina, iniwui ngasotpa chili khāngkhuilaga, ana ili khāngkālaga, ili khāngkāngaroklaga, ini pāngsinlaga nganingkālaga, iwui society, iwui church, iwui longnao hi semkhuira da machuklaga aja shim ungranglaga tuingashit akha, tuingashit akha sākhuilaga ithum shim phanungsa. Chiwui vang eina, Prohona rākaho Maryli, na nao vaira, Manglā Katharana khayanmira, naomayara akha pharāra tharanli, iva futhuila mafutthuiranga. Hi sākapai ot maningmana da hānga. Varivarana hānga. Prohowui mangāli, Varivarawui pāngli sakkhanā maleimana. Prohona sākhangai awui ot ngarut chili, nali kapangkhuida nali hoda khalei tharanli, Proho, ili nganingda lei, ili sāvaimilu. Nawui kaphaningna vaimilu. Maryna ngahānkāya, yanglu, iva Prohowui rao shanaona. Nawui kahāng athishurda shokranu. Sāsāsa. Leikashibing, arui ngayā nali hokhui kahai, nali kapangkhui kahai, nali ava sākhangasak khiwuivang khala? Okathuili nali shanao sāda kapharā khiwuivang khala? Nali aja ava sāda Tangkhul ngaleili otram ngachee-khavai hokakhui khiwuivang khala kaja machuklaga, iwui mirinli ava kasāwui ringkaphā, i ava kasā ringphāya da, ili Varivarana ngalānao sāda pharākhui, i ringphānāya da mathāntup eina hāngshaprala? I mirinli ngasotnao akhava, ili ngalānao sāda kapharā i maringphāmana da hāngkho. Ili ngalāva chili hānga dao. Varivarana nali hi phāra. Nali ngalānao sāda semlaga, okathuili Jehovah kaphāra da Varivarana kasemkho. Khiwuivang nana complain sākhala da ali kahāng tharanli, ili okathuili ngalānao sāda pharālaga, chihokharā i maringphāmana da ngalāva china ngahānkāya. Nganingda khalei ngalānaobing, shanaobing, ithumwui ngachaili zangla arui ngayā, Varivarana ili ngalānao sāda chihokharā, Varivara i maringphāmana kaji zangla? Arui ngayā, Proho mangāli ina hi nali khangahānna. Kala nali ina khangahotna. Proholi yangngalaga, okathui kasemli, okathui reikasangli, raoram kasemli, ili ngalānao kasāda pharākhami, chihorākhami vang Varivara ningshiya da, ningshihaira da hāngkhangaiya, hāngkashapa, hāngda khaleiya ngalānao ava akha sāda, Varivarali ningshina ngasoda, ili khi sālu jikhala? Nawui ram reisangkhavai, nawui shimkhur semkhavai, nawui longnao semkhavai, ili khi sālu jikhala da Varivarali ngahānlaga, kharinga ngalānao akha sāda shanao sāda ringlaga, Varivarana nali somida, nali sāvaimira. Chiwui vang arui ngayā, Mary thāda, Proho, nawui kaphaningla vailu, nana kahāng athishurda shokranu da, Varivarali yangkālaga hamkasangva, avāva ngasākhavai, Proholi yangkāda hamsangsa. Aja ministry, shanaonawui ministry, nawui society, nawui Varivarali leikashi china maram sāda, nawui longnaoli nana leikashina maram sāda, aja nawui longnao reisangra kho, nawui longnao haksangra kho, Varivara mayāra kho. Chiwui vang eina arui atam tharanli, Jishu Khristawui ming singna, pulpit hiwui eina, kathara apam hiwui eina, Prohowui raona pāngkhangda, nawui vang seihā kasāna. Shanao, nana Proholi yangkālaga, Prohowui ningkachāng athishurda shokranu da, ningtonglāk eina misangda leiakha, chiwui athishurda Varivarana nali sāzimida, Prohowui ningyāng khaung chili nali sāvaimida, Proho wungram reisangli aman kasakva shanao ngasāranu, aman kasakva shanao ngasāranu da, ningtonglāk eina Prohowui rao eina pāngkhangda seihā kasāna. Leikashi Varivara, nawui naongalāva, ava achon ngarā, azar ngarā, naongarā kayākha aja conference rāzanglaga, Proho paokaphā nganākhui kahai, topic kachungkha nganākhui kahai, thāda nganākakhuili matanghaila, kha Proho nali yangkālaga, nawui ot mangāli i nganingra. Prohona sāvaikhavai leichak i zatra. Ili sāvaimilu da nganingkakā naongalāva avāva ngasākhavai, Proho nawui manglā china matuimichinglu. Aja conference tamkhui kahai saikora thangthangli chi phaningunglaga, Varivara nawui mangāli nganingkālaga, nawui otram khangachāli pangshap leilāk eina, mathānthup eina Varivara nali otram ngachākhavai, Proho nana naomichinglu, ngasomilu da, naraona ningtongda seihā kasāna. Nganākakhui mang maningla, matuishok kahai araobing, matuishok kahai araobing, tamchithei kahai araobinglila Varivara, tamchithei kahai athishurda nganingshapkhavai, ngayo khayangna, ngayoyanna sāda ringtheikhavai, nawui naongalāvabinglila somilu. Akha eina akha katomtheikhavai somilu da Proho nali yangkāla arui ngayā, ningtonglāk eina Varivara, nawui ming singda, naongalāva saikora hi vang, Avā nali hamsangda, napāngli horsang khamina. Athumli phasā kaphā milu, ning khamathing milu, malung khanim milu, naongarāli leishi khameiya, naongarāwui aman kasak, shanao awui aman kasak, thukmeida theikashapa manglā chi mida, awui ngasotnaoli katom kathei, awui ngasotnaoli khāngmi kathei ngalānao, shanao avāva sāda, ava avāva sāda ringtheikhavai, Proho nana ngachonmilu da, ningtonglāk eina Avā nali yangkālaga, napāngli horsang khamina. Nganingda khalei saikorali, kala kachikathā shimli, Varivara nganāda yangda khalei, Proholi yangkālaga, Avā ili sāvaimilu kaji hamkasanga mi zangda leiakha, nawui pāngthei khararna sāzimida, Prohowui tekhamatei phongkashoka mirin, Prohona sāvaikhami mirin chili ringda, Avā nawui mangāli, nana Maryli ningyāng khaungva da kahāng thāda, shanao, shanao, nali Prohona ningyāng khaungva da horanu. Saikora hi vang, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, sokhamiya, Jishu Khristawui mingli sokhami khamina. Amen. Thakna kupngaida miki kaji chi nothak kahai zangaira. Chiya ithumwui khokharum kachida mangāli pamlaga lumkasakda khaleiya, kala ithumwui khokharum mapung phāngasakda khaleiya, pianist singkhami, kala drum singkhami, bass guitarist singkhamibingli mirada, athumli not malai kahaina. Chiwuivang eina nathumli memento hi mikhavai ngarānhaida lei, nathumna apam hili rāda khangarānkhuimilu. Ningshilāk haira, Ojāli mathālāk eina tammikahai vang. Arui awui atam hi vote of thanks wui vang atam khuisa, chieina khare sāda host wui shong eina atam khuimiranu, kala awui mathangli office wui shong eina vote of thanks wui atam khuimiranu. Varivara china TBCA Women Union Triennial Conference 2022 Phungcham Baptist Church li host sārāda Ratsan thangwui eina thuilaga, angarān angi saikora sāmida aja mapung phālāk eina conference mayonkhui khangasak chiwui vang Varivara chili machuilāk eina ningkashi midalei. Khristawui mingli phayāshi phalungki kaja TBCA wui Executive Secretary, Cabinet Secretaries bing, staff, langmeida matailāk eina ithumwui TBCA Women Union wui secretaries kala staff bing, langmeida Honorable Minister Khuira Khashim Vashum, kala Mrs Khashim Vashum, kala family bing, churches bingwui pastors, associate pastor bing, TBCA alungli khaleiya Women Society bingwui chairperson bing, secretaries, kala member saikora, conference hili rāzangkahaiya saikora, Phungcham Baptist Church wui khayākashi, leikashi khami eina ngasoda, nathum saikorali ningkashi phongshokdalei. Ithumwui conference alung hili ungshung khavai apong aning kachivali ngachonmikahai tarākha khalei chiwui vang, aja khanaowa kakazip ngayā hili local church wui eina ningkashi tui hāngkhavai nganingda khalei atam hili, matailāk eina ithumwui Reverend Mathotmi Executive Secretary, TBCA, Madam Tharmichon, Women Secretaries, anina thānlaga, Phungcham nao saikorali concern leilaga, ithumwui ot mangā hi ungshung khavai, tuntun chānchān sāmilaga, atamla yangla, kala ningthemla saikora ithumli ngasunmilaga sākhui khangasak chiwui vang, aja ithumwui conference hi haklāk eina athei mathei khangasakna. Tarākha ningshi, sir eina madam li ningshi phongshokli, chili ngasunlaga, Madam Tharmichon marālangkha, ithumwui Women Secretary sākasā Chonchon Kaping, a hina Phungcham Church li concern leilāk eina sāmilaga ithum tarākha otsak rumrāda, ot mangā tarākha ngatangkhui ngasaka. Ithumwui leikashiva Madam Chonchon ajiva awui otpam masākapai chiwui vang ithumli marāngarumlura sāhaijila, ana ithumli sāmivāmi kahai chiwui vang church, local church na tarākha ningkashi madam lila midalei. Ithumli aja concern leilāk eina 45 Chingai Constituency Assembly hiwui avāva sāmida khaleiya, ithumli yangmiching kaja Honorable Minister Khashim Vashum ithumli aja hiwui conference hili lan einala, tarākha ngachonrāmi kahaina. Ningthem eina tarākha ngachonmi. Chimang maningla concern leimida, aja ithumwui conference hilila, our constituency hili rungda lei kaji theimilaga, hithāda aja our family li ngarumlaga rāzangkhami theilaga, kachangkhat ringphānaiya, ningshinaiya. Phungsham mangli maningla, Tangkhul luiyamli leida khaleiya Vareshi shitkasanga saikorali ithumwui leikashiya, kala khayāshi phungkhui chiya, ithumwui minister na hithāda ithumli ngarumkhami, kala phaningkhami saikora chiwui vang appreciation khami eina ngasoda ithumwui leikashi, ithumwui ningkashi kachungkha ojāli latluida phongshok khangaina. Ithumwui pastors bingna aja women wui kazipna chi sāi jilala, awui yaonaobingli concern leimilaga, hithāda Phungsham ngalei hili thānrāmilaga, ithumwui manglāwui kazip, ithumwui manglā zatkhang sāda khalei hili sharuk rākhuimilaga, Phungshamwui vang seihā rāsāsangmi kahai, Phungsham hili Varivarali masot rāmilaga, awui mingli khorumkahai saikora, nathumna thānmilaga, nathumna makhokmilaga, sāmida khalei saikora hi theilaga, kachangkhat ningyāng unga. Ningshi kachangkhat e, nathumna sāmikahai chiwui vang, nathum saikorali, kala nawui yaonaobing saikorali, Varivarawui matakhami sokhami chi rāshungmichingranu. Aja conference hiwui vang dedicate sāda rāzangkahaiya women chairperson bing kala awui yaonaobing zanglaga, awui azingli otsangrumabing zanglaga, hithāda rāzanglaga, Phungshamwui alung hili rāzanglaga ithumwui inconveniences kayākhala lei. Matailāk eina aja ithumwui problem face sāda khaleiva, tara, Phungsham ya tara katang apam sāhaoda, nathumli tara chi atam chāda mamikharar, hangzā khavai, sāmathā khavai, kashan ron kathā ngasi khavai, marāngkailāk eina tara chi masamphangsakthu ho. Kha chi theimilaga nathumna, chang, chi theimida phaptāmida, inconveniences kayākha lei chila nathumna chi phaptāmilaga saikora chi, hina kaji complaint akhala maleilākla nathumna manage sāmikahai chiwui vang tarākha ningshi. Ithumwui kaphi kapamli kala zatung zatvāli shongfa makhamathā, shimwui makachā chakot kachā makachā kayākha leilala saikora chi nathumna haimihailaga, ya, ringphānai, ningshinai da hāngkhami chi, kala ithumli masot chigatkhami saikora chi theilaga kachangkhat, nathumwui acham aram, nathumna ringchithei kahai, nathumna sāchitheida khalei saikora chi Phungshamwui vang tamkhui khavai ngasai ithum, nathumna sāmikahai chiwui vang, nathumna ithumli lesson mikahai chiwui vang, kharing chitheikahai chiwui vang, ithum kachangkhat ningshi, ithumwui zatvākida khalei Phungshamnaobing mathākhamei apong chili ringki, Vareshinao, Vareshiwui rin kashungmeida okathui mirin kachi apong nathumna ithumli tarākhala tamchitheikahai chiwui vang tarākha ningshi. Aja ithumwui conference alung hili ithumwui asak avat kachivali ungshung khavai da ithumli churches kachikathāna ngachonmikahai kachungkha leida lei. Aja ithumna rikda khaleiya meithing hi ithumli churches phangāna khuirāmilaga ithum chi rikda khaleina. Maishon Baptist Church, Bay Baptist Church, Huining Ara Baptist Church, Varangrai Baptist Church, Paorei Baptist Church da thing hi khuirāmilaga ithum chi rikda khaleina. Chimang maningla ishiwui local hina ithumli apam akha chikāmilaga chi phākhui ngasaklaga ithum aja chi rikda khaleina. Chikatmikahai churches bing, nathum saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Phungsham awona thānlaga ithumwui vang aja meithing chimang area chikākhami maningla Phungshamli leida khalei resources bing, kala leihābing saikora mathān thuthup eina cho Tangkhul shanaobing, Varivarali shitkasangabing kazipra kho, i manglāwui zatkhang sāra kho da kahāng atam chitharan, cho Phungshamli leida khalei resources saikora nathum shichin kapai chi shichinlu, darkar sāda khalei saikora chi nathum sālu da khana mathān thuthup eina khami chiwui vang khalila tarākha ningkashi mida lei. Chimang maningmana, Phungsham hi churches machi lei, kha thāsai chila aja ithum conference rungda khalei hili churches ngatei ngateidana sharuk khuimilaga, ithumwui angarān ngayi saikorali, yangwui ot lapai, lanwui ot lapai, apong aning kachivali ngachonmida aja ithum hithāda khangarān kasā hili mapung phākhangasak chiwui vang tarākha ningshi. Varena mataimeida sokhami ngasāranu. Paorei Baptist Church hina khu akha sāhao, tangkhangateimei chinaongarāna jihaokida, ithumwui mung kapai, mavā kapaili tarākha ngachonei, aja ithumwui shimzun maida khaleila shimzun ngasakda, ithumwui cabinet secretaries bingli, ai, ithumwuili rāzang ngasaklu, ithumwuili kapi kapam kayākha khavāt leisālala cho rāmilu da, athumla hokhuimilaga, athumla hithāda ngachonmi, chimang maningla, Paorei CYS na, ithumwui shongfa zatung zatvāvaida Ukhrul eina ithum Phungcham tāshung khavai, ara, tara lamkhai chieina ithum shongfa zakshida khalei, kathuk leida khalei, kala ithumwui khaona, chimphin haida ithumwui turning matheivākhara saikora chi athumna clearance wui vang ngachonmilaga, Vangraiwui CYS zanglaga, kala Phungchamli leida khaleiya youth kaja ithumva, iram hiya Phungcham katamnao mayar ngalong chi, chiya denomination makhailuimana, katonga zangserlaga, athumna chithāda sharuk khuimilaga, aja ngasāranu. Stage kala hall, kala ayarbing, ithum mikui khangayam, kapen samphang ngasakda khalei hi, church na chiham kavaibingli chihamlaga sākhamina. Hili leida khaleiya awonbing hi karup ngatei ngateida na initiate khuimilaga sākhami kho. Phungchamli, Phungcham Baptist Church li concern leilāk eina, Phungcham Baptist Church li atam kachida phaningmiching kaja, chi, yorabing jihaolali athum mi 16na, kala Ukhrulli pamda khaleiya Phungcham Baptist Church women member bing, langmeida Christian Youth Society wui member bing, chieina ngasoda Madam Phami, Phungchamwui Calvary Hospital wui provider, athum saikora hina, ithumwui awon hi decoration sākhavai awon hi athumna ngarānmilaga, athumna chikatmilaga sākhamina. Hikathā, hithāda ithumli mathāsek eina leikhangasak, ithumli ning mathānkhangasak, ithumwui mik penkhangasak, nathum saikora chili kachangkhat ningshi, nathumna Varivarāwui vangna da otram ngathāmingai rairu sāmikahai chiwui vang, church wui ringkaphā ningkashi phongshokda lei, Varena mathāmeida somiranu. Aja ithumwui angarān ngayi hili ungshung khavaida lan kaphā aponglila ithumwui sinā lupā lan hiwui vang da apong ngatei ngateida ithum kaphā atam chitharan, ithumwui mibing hina ithumli tarākha ngachonmilaga ithum aja Phungcham Baptist Church na aja Triennial Conference hiwui budget sāda khalei alungli ngachonmikahai tarākha lei, politician bing lapai, social activist bing lapai, kachungkhana ngachonmihaira. Chiwui alungli ina katonga mapanluikai, kha ithum athangla panhaira, ithumwui ojā Kashim, kachungkha ithumli ngachonmi papamei, tarākha ningshi. Amang maningla ithumwui Phayāshi Phungki chi, M.K. Brisho, former Deputy Speaker, Government of Manipur, anala ithumwui vang lan eina tarākha ngachonmi, ojālila tarākha ningshida lei, ana apam hili mangarumsai chila, ithumli concern leimida khalei chiwui vang, yarui ashangva kazipda khalei alung hili ithumwui ningkashi kachungkha phongshokda lei. Chimang maningla ithumwui Paothing Vashum Paorei, former EM ADC Ukhrul, anala ithumli tarākha ngachonmiya, Jordan Pheirei, Hila Phungchamnaona, ana kachungkha ngachonmida lei, Ungthing Khaleng da Paorei, athum na tarākha ngachonmida lei. List kachungkha leida, saikora chi mavāda leiwui ngachonmi kahaiya, nathumna ningtonglāk eina chigatmi kahaiya, nathum saikorali ningshiya, Varena nathumli mataikhamei, sokhami ngasāranu kaji phongshokngaiya. Ara, ithum local wui shong haoga. Ithum Covid hina maram sālaga, ithum atam retsang phok, zingkum kathumwui atam retsang kahaiwui chili, Covid na maram sāda ithum ot hi mathāda masāpaithumada, ithumwui fund generate sākhavai, ithumwui project hi masingkapai leikahai chiwui vang, local wui Women Society bing hina, athum khalatta group sākhuilaga, athum khalatta chothaga, hithāda fund hi hithāda drive sāhaosa da phākhuilaga, aja Phungcham Women Society bing miphāvana thing tharuk, thing shini, athum chithāda khuishokngarokka sāi, fund hi chithāda drive sākhui. Chimang maningla ithumwui church shimraknala thing khanili masuitāla, lupā thing khanili masuitāla, drive sāmingaroklaga, hithāda aja ithum lan hithāda khuishoklaga, ithum 38 lakhs hi eina budget sāda khaleina. Hi fund drive sāda khaleili, local women bing, kala church shimrakbing, kala ishi church general fund la sanglaga aja ithumwui fund hithāda mapung phāngasakda lei, nathum conference wui vangna da chigatmi kahaiya, yang chishotlaga, atam yang, atamla milaga sāmi kahai, chigatmi kahaiya, nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, ningsanglāk eina, makhunlāk eina nathumna sāmi kahai chiwui vang, aja ithum hithāda conference hi phungshapna, nathumwui sākahaiwui athei chi aja ithum hātda lei. Ithum mapung phālāk eina mayonkhuihaira kaji local wui member saikorali phongkashokna. Chili ngasunlaga aja ningkashi khami hi ithumwui Meiteinaona, kha Meitei athum hili mazangthuda, athumli tarākha ningshi, achonthang ithumwui hall hi haokaphok atam chitharan, kazing rarahao, hamkashida, athumwui ot chi mathāda masāpaithui sālala. Cho, atam hi katot haira, nathum makupsang, atam chāda makupsang khami masāpaimara da hānghaoda, athum mistribing chi dharmawuina, Vareli khorumkhavaina jihaoda, kazing rolala, kazing hamlala, ningsanglāk eina chang chigatmida sāmilāk kho. Hiwui sākhamiya Boni Enterprises da Imphal wui einana, awui team li kachangkhat ningshi, ningsanglāk eina, makhunlāk eina sāmi kachanga, chiwui vang eina aja ithum hithāda ungkashungna. Boni Enterprise Imphal li church wui ningkashi kachungkha phongshokda lei. Aja ithumwui tara tanghaoda phungung phungvā sāda khalei hili, tang tangli kala camp camp li chaimida khalei, tara chai yaovāmida khalei hili, local hiwui Shaktiman gari leida khaleibingna, athumna chigatmilaga phungung phungvāmida, yarui ringphā khangasakna, yaruili sheba sāmi kahaina, chiwui vang local wui gari mapubingli ningkashi khami eina ngasoda nathumli Varena somiranu. Ithumwui chimang maningla, tara phungkhami mang maningla, locally leida khalei garibing hina tarākha ngachon kahaina. Ithumwui meithing phungkasangli, kala ithumna pamvaida khalei chairs, benches bing saikora hi arrangement kasāli Ukhrulli vākakhuina. Aman athumna, athumwui atamla chigat khami mang maningla, amanla ithumli free eina chigatmilaga ithumli tarākha sākhui ngasak kahaina. Chiwui vang chigatmi kahaiya garibing nathum saikorali ningshi kachangkhatna. Ithumwui aja tara phungmida khalei alung hili ithum gari, tanker Autonomous District Council Ukhrulwui tanker akha shichinlaga ithum aja sāda khaleina. Aja ithumna church wui program hithāda leihaira. Darkar hi ithumwui, darkar hi theimilaga ithumwui khayāshi khavaiya David Kashungnao, MCS, CEO, Autonomous District Council Ukhrulna mathān thuthup mayāmida ithumli achonthang arrival wui eina haophoklaga aja ithumli chikatmida hithāda sākhamina. Amang maningla chili sāngarumda khaleiya Ojā Pamthing AI, alila ningkashi kachungkha mida lei, aja driver sāmida khalei, kala yangsangmida khalei Autonomous District Council wui employee nathumbinglila kachangkhat ningshi, nathumna sheba sāmikahai, nathumna otram ngathāmikahai, ithum kachangkhat ringkaphā ningyāng khaung samphangai, Varivarana nathumli sokhami ngasāranu. Ithumwui leikashiya sound singmida khaleiya bing, media person bing, photographer, nathumli kachangkhat ningshi, ithumwui thangthangwui darkar sāda khalei, ithum akhon nganākhavai hakhaida mathālāk eina mashāpaishina da, nathum ningsanglāk eina sāmida lei, sound system pashinala, media bingnala, ithumli hili marākhararbinglila apam katongli live telecast sāmilaga vāshung ngasakda lei, ithumwui grapher nala zingrot hilila shoklaga tāvāt kahaiya leivat hi nailaga ithumli hili stage li leida khaleibingna mathāsek kahaiya photo kapmi, yarui kazipda khalei saikorali kapmida lei, kachangkhatva aja thangthangwui shoot sākahai chi pheoshoklaga khuikhangaibingli sāsa kajina, kha ithum atam chi chiyākha maleithuda chikathāwui facilities chi aja ithum provide masāsāla, ningsanglāk eina nathum sāmikahai chivang tarākha ningshida lei, nathumli Varivarawui sokhami ngasāranu. Ningkashi tui tarākha hāngkhavai leida lei, ina yangakha atam hi kazang haira, aruila iwui thili rāphara, iwui mahāngvākapai kayākha leisai jila, nathum ngachonmi kahai, nathumna sharuk khuimi kahai saikora nathum saikorali ningshishi haiko, Varivarawui sokhami ngasāranu, kala kazipda khalei nathum saikora, aja hithāda conference rākazang hi eina ngasoda, nathumwui mirinli Varena mataikhamei sokhami tāshungmida, manglā mathuk ngasakda, manglāli pangshap ngasakda, hi hankhangaina nathumwui church kahor ngasāranu, nathumwui society reikasang ngasāranu. Tangkhul Vareshi, Tangkhul luiramli leida khalei churches member saikora nathum eina Varewui kahor theiranu, Varewui pao kaphā ithumli yaosangmi kahaiya, Varewui chān kaphā ithumli khuirāmi kahaiya, ithumwui paophobingna yaosang kahai chi ithum wuklungli yaokasang ngasāda, ithumwui wuklung eina kharshokda, nathum saikorana chikzatawui ramli hankhung atam chitharan, ithumwui paokaphā hi unghāngmida, nathum eina ithumwui Vareshi mirin thukkhamei, chuikhamei ngasāranu, ningshilāk haira. Ithum hi kachotva chothairara kathā sālala, ithumwui ningkashi kala ringkaphā hi maphongshok akhava, program hi mapung maphāmara. Aja hiwui Varewui sokhami shānkakhui hili mapung phāngasakda khalei mikaikhali arui latluida ningkashi mingailuishitda lei. Aja ithumwui TBCA Women Union Triennial Conference hiwui program hi live streaming sālaga, live stream mang maningla ithumli atam tamwui lungli amula kapmilaga memories hi ithumwui vang haikhami, kala ithumli leishilāk eina katom mida khalei media person bingli nathumna katom khami, leishi khami chi acknowledge sāngaiye, nathumli kachangkhat ningshiye. Nashi hili ili iwui pāngli aming mikharai mi phangāne, nathumna mangā hili akha shokmilu. Rimeithuida Mister Ramngachan Ningshen, PS Yurnganing, Themshang Mayirnao, Kahorpam Horam, Denoson Pheirei, nashi phangāna akhashi mangā hili akhashi shokmilu. Ithumwui shong eina nathumli leikashi pangran hi ngarānmingaiye. Chimang maningla aja ithumwui kazing hiyākha murderoi chisālala meeting hi mapung phālāk eina ngathor service wui eina haophoklaga kazing hi thāda kazing ro papame, thālala ithumwui sound system hi mathālāk eina singmida khalei kathum leida lei, chiva Mister Wholesome Pharung, Sochipem Zingkhai, Maransa, hithāda aming mihaida lei, nashi kathumnala apam hili akhashi shokmilu. Chieina hiwui ningkashi khami hi ishiwui leikashiya Finance Secretary Ojā V.A. Ayona akhashi shokmilu Ojā. Leikashi pangran hi ngarānmi khangaine. Kathāona athumna amu kapmiching, ajava athumwui prize kakhui hili amu kapmi khavai hi maleithura. Thālala, nathumna contributions mikahai katonga hili, Varivarana shānkhuida, Varivarana somataimeida somiranu kajila hāngngai. Amu khipāna kapmira? Amu kapmi. Nathum katongali kachangkhat ningshihaira. Aja ithumwui Women Union Triennial Conference hi mapung phāngasakda khalei hi ithumwui mi kachungawui contributions zangda khaleine. Ithumwui program hili sharuk khuimida khaleiya gospel preachers, workshop facilitators, kala greetings mikhavaiwui vang eina Nagalandwui eina ungda, Tabanwui Women Executive, STNB wui Women Secretary, kala chimang maningla program officials, kala laa khangahānli mashun makhui yangsangmibingnala, kala chimang maningla program hiwui lung hili kakhanang kakazāla leipapame, kha athumwui yang pangshap chi shotlaga yangsangmi kahaiya medical in charge khuimida khalei nurses kala CHO bing, kala chimang maningla ishiwui TBCA wui cabinet secretaries bingna, kala ishiwui staff bingna, atam kachida thāda program haokaphokwui eina katom rāmi kahai nathum katongalila ningkashi mingaida lei. Khokharum kachida choir seat hi tei ngatāda pamda, Bible pāmi hi lam thālāk eina pāmida seihā sākhami, kala ithumwui leikashiya yaokahomabingna, ithumwui fellowship hili pastors, associate pastors, kala deacons bing, choir directors bing, youth wui secretary, women wui program hili rāzangmida katom khamiwui vangla ningshiye. Atam atamwui lungli, service wui lungli special number mikahai, laa sāmikahai, musical act sāmikahai, kala talent display la hāngchitheilaga shanaobing ithumwui talent la hithāda leiye kaji display kasāmang maningla, Varivarāwui message hi ithumli apong ngatei ngatāda ithumli sharuk khuingasak kahai chiwui vang nathum katongali ningshiye. Aja ithumwui ot mangā singkada khalei hiwui lung hili, hiwui office hili ungzanglaga ishiwui ot mangā singkaka hiwui lungli kachāng phangā mang fuye. Kha ili leishilāk eina katom rāmida khalei ishi Women Union wui Women Executive Committee hili thānlaga, Ma'am Athingnao, kala Achonpam, da leishilāk eina Achon eina hoke. Hi aniwui lungli chim animang maningla ishi Executive Committee members hi athumwui khanaowa term ne. Thai chi sālala leishilāk eina katom mikahai, khanaowa nathumwui term hi kupsangki kaji hiwui lung hili, iwui khangazan kayākha leisālala, leikashi eina nathumna katom mida, thāda mirinli Varivarāwui leikashi shānkhui ngasak kahai hiwui lung hili mapung phākhangasak hiwui vang nathumli latluida ningkashi phongshokngaiye. Chieina ngasoda, aja ithumwui Women Union wui Triennial Conference hiwui lung hili, ithumwui program hi mapung phākhavai da, churches kaikhali ithumwui advertisement kala welcome post hi semmikhavai kapo atam tharan chili, mathān tuthup eina ngahānkāmida apam ngatei ngatāda flags hi mathālāk eina shunmihailaga welcome post hi advertisement eina ngasoda nathumna advertisement khami hiwui vang kala program hi mapung phākhangasakwui vangla nathumli kachangkhat ningshiya. Kala chimang maningla aja ithumwui program hiwui lung hili churches leida khaleiya, TBCA alungli leida khalei churches nathum katonga hina program hili rungda khalei hili, Varivarāwui sokhami leikashi shānkakhui hili iwui sharukla zanga da churches ngatei ngatādawui eina rāda khalei delegates nathum katongali iwui ringkaphā kala Varivarāwui sokhami nathum katongali, ithum katongali tāshungmiranu kaji seihā kasāwui pao hila nathumli latluida hāngngaiya. Chieina, aja ithumwui program hili mapung phāngasakda khaleiya Phungcham Baptist Church wui yaokahoma, yaohomshina, Women Chairperson, Secretary, Youth wui kathānabing, kala program hiwui lungli COLA wui Chairman, Secretary wuili ngarumlaga, volunteers bingna otsak ngarumlaga ithumwui kapi kapam kashak kazā, aman saklāk kahaiya lan atam hila mida, ithumli apam hila khamathā apam hila chikāmida, apong ngatei ngatāda ithumli katom mida, program hi ungshung khangasakwui vang nathum katongali kachangkhat ningshiya. Himang maningla, Paorei Baptist Church hilila program hi mapung phākhavai da ishiwui resource person, kala ithumwui cabinet secretaries bingli sheba sāmikhavai, kala shimzun sāmikhavai da kapo atam tharan chilila, Paorei Baptist Church wui yaokahoma, Ojā Reverend Jonah M Solo kala deacons bingna khamong shomida hithāda program hi mapung phākhangasakwui vang ningshiya. Chieina arui pung atam hitharan hili, ishiwui program hi ringphālāk eina kupkasangwui ningkashi phongkashok hi ithum citation eina Phungcham Baptist Church, kala ishi Women Society Phungcham Baptist Church hili ningshi khamiwui citation hi mingaida lei. Chieina hiwui citation hi ngarānmikhavai ishiwui TBCA wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vasha, nana apam hili khuishokmilu. Kala Phungcham Baptist Church wui yaokahoma Reverend Diamond Muivahna apam hili shokmilu. Kala Women Society wui Chairperson sāda khalei MS Soreiphi Zimiknala apam hili akhashi shokmilu. Nathumna sāmikahai program ungshung vāshung khavai da hotnāmikahai nathumwui contribution chi tuina hānglala makuprarmara, thālala citation chi eina nathumli ringkaphā hi phongshokngaiya. Phungcham Baptist Church li citation mida khalei hi ina pāshokngaiya. Tangkhul Baptist Churches Association Women Union citation. Women Union Triennial Conference, 29 September to 3rd October 2022 li, Varivarana ava ngarābingli mikahai pangshap ruikakhui apongli machukrumda seihā sākhangarum atam hili, Phungcham Baptist Church na khalalei katonga ningtonglāk eina khuishokmilaga leishilāk eina otram ngathāmida sokhami atam ngasā ngasak kahai chiwui vang church li ningkashi phongshokda lei. Ima Tangkhul ava ngarābingwui manglārin kala phasārinwui reikasang kala mataikasang hili Phungcham Baptist Church na katomi kahai hi Women Union Tangkhul Baptist Churches Association wui thotchanli kapikasang mang maningla Varewui ningyāng khaung ngasāranu. Phungcham Baptist Church wui richumnao kachivali Varena somida Varewui wungram reisang haksangmeiranu. Amen. Signed by Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA, MS Ningthingla Ruivanao, Chairman, Women Union TBCA, MS Tharmichon N Rungsung, Women Secretary, TBCA. Ngatei citation li kapida lei hi. Kakhane hina, Women Union Triennial Conference 29 September to 3rd October 2022 li, Varivarana avangarābingli mikahai pangshap ruikakhuiwui apongli machukrumda seihā sākhangarum atam hili, Phungcham Baptist Church wui Women Society na ningtonglāk eina thānda sokhami atam ngasā ngasak kahai chiwui vang, Phungcham Baptist Church Women Society wui member kachivali ningkashi phongshokda lei. Varewui sokhami kahor akha sāda malung pingpanglāk eina nganingkakā hithāda Varewui vang nganingchingranu. Phungcham Baptist Church Women Society malingmeida Varewui wungram haksang reisangranu. Varena somiranu. Amen. Signed by Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA, MS Ningthingla Rivanao, Chairman Women Union TBCA, MS Tharmichon N Rungsung, Women Secretary TBCA. Hithāda ithumwui program hi Phungcham Baptist Church wui richumnao member katongana leikashi eina katom khami manga eina program hi ungshung vākashungne. Varivarana nathumwui, ishi Phungcham Baptist Church wui member katongali Varivarana somiranu kaji hi ishi TBCA office wui shong eina nathumlila hāngkhangaine. Hi eina ngasoda ithum ringphānaiye. Aja ishiwui Triennial Conference hiwui program hi semura kaji atam tharan chili, ishi Cabinet Secretaries bingli ngarumda pamlaga, ishiwui Women wui Executive Committee wui Chairperson kala Vice Chairperson li ngarumlaga pamlaga program kasem atam tharan chili, leida khalei imayur Tangkhul yurwui lungli leida khalei, khanuithotwui lungli, yaron ngalāwui lungli, or church rinwui lungli, yarui rinwui lungli, kaikachamda khalei, khanangda chotda leida khalei hiwui lung hili, leida khalei TBCA Union wui lungli leida khaleiya, Women Union wui lungli leida khalei avangarābing ithumwui role hi kahaka leiye. Kala role hiwui lung hili, matailāk eina Varivarana ithumli shanao akha sāda semkhamiwui pangshap hi ithum latluida phāshoklaga, machukkhuilaga, ili shanao akha sāda Varivarana khi pangshap mikhala kaji hi machuk ngarumlaga, seihā sāngarumlaga, Varivarawui pangshap pokakhui atam khuikaphāra da machuklaga, ithumwui theme ruikakhui hi kasemne. Chieina ithumwui logo li leida khaleiya, kasem atam chitharan chilila logos ngateidala, ngado logo semkhavaiwui picture ngateidala leiye. Kathā sālala hi machuklaga ithumwui logo hi khayang atam tharan chili shanao amaiva matheimane. Thāda amikla natangla makāmane, thāla hina hāngchitheida khalei pava khikhala jiakhava, ithum Tangkhulwui lungli shanaobing ithumwui azak hi ngateingarok sere. Kha Tangkhulwui shanao akha sāda ngavaida khalei sari chonvai hiwui lungli, himang maningla, ithumwui wuklung hili Jishu Khrista zanglaga seihā kasā eina ngasoda, ithumli Varivarana mikahai shanaowui pangshap hi ruikhuilaga, seihā sālaga okathui hili, Varivarana ithumwui wuklung hili Varivarawui leikashi chipuimida, ithumwui leikashi hi okathui hili share sākhavai, katommikhavai, mishokkhavai, hiwui theme hi logo hi hithāda kasemne. Iwui shitkasang leichaowe program hili sharuk rākhui ngarumkahaiya manglā kachiva, ithumna tamkhui shikhui kahai hi seihā sālaga Varivarawui wungram reisang haksangmeikhavai, ithum malung pingpanglāk eina ot sāsei kaji hi seihā kasā eina ngasoda nathum katongali latluida ningkashi khami eina ngasoda nathumli, nathumwui katom khami leikashi hi kapone. Varivarana ishi TBCA Women Union li Varivarana somida malingmei, kala Varivarawui wungram reisangmeida Varivarawui ming tekmatei ngasakranu. Aruiwui iwui malung kakazā chi, I hili kakhanganing atamliva mi ungserhaira sākha da malung kazālāk eina sākhuihaira. Arui kupkasang ngazinwui program li sharuk khuimi kahai saikorali ningshilāk haira kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Ithumna ajawui theme song, Carol number 25 hi sāngarumlaga, Varivarali khonshokta ningkashi mingarumsa, kala Phungcham Church wui vang seihā sāsangmilaga, akhama ithum ichāwui ramli hanunghaoki kaji shongza chingri eina thanrāmi kahai chithāda, chithāda Varivarana thanungmiluishit khavai seihā sākhuilaga, kakupwui seihā kala hiwui furorme hi church wui yaokahoma, local church wui yaokahoma Reverend Taiman Muivah na seihā sāmilaga ngathan khavai sāsa. TBCA Women Triennial Conference zangkhare ngasāya iwui vangla, kala ringphālāk eina kupsanglāk haira, Varivarali ningshiya. Hina ngasoda ila phonda hāngkhuilāk haora, ina atam mimilaga mathang mathang hāngrā kahaina, laga i mahāngkhuikha ila maringphāmara. Achina Women Triennial Conference zangkharena, hiwui lungli Phungchamwui eina sāmanli, kala Taluiwui eina ningshim ili theimida, shānkhuimida, program hirikha kahaka kazip hiwui program hiwui moderator sāmi khavai, shānsangmida, theimida, kapangsang khami chiwui vang, kachangkhat eina office wui mibingli, kala inili phaningung khamiya mibing chili ningshi kachangkhata, iniwui mathān kathei kachungkha leisālala, inila thānthei khavai seihā sālaga, kala mi katongawui vang sokhami ringkaphā ngasā khavai kaji chi wuklungli seihā sālaga thānmihaira. Ningyāng tonglāk eina thānmihaira, masākathei kachungkha leisālala, nathumna pheomilu, kala khanao khanālila shitsangpaida, shichinngaiakha ini available sāshonra, Tangkhul shanaowui vang, Tangkhul ngalāwui vang. Hina kachithei akha khani sāuke, ishi aja TBCA Women Triennial Conference mayonda khalei hili, hina final updates ngasārali, 64 churches na rāzangmiya, 57 women chairperson na thanrāya, kala women secretary mati rāzanga, vice chairperson khani, 2,250 delegates, kala chili ngarumda local hiwui, host hiwui members 510, chili staff and invitees zangda 100, 25 pastors, 17 assistant pastors, church secretary mati da katonga hi ngarumserlaga approximately 3,000 na Women Triennial Conference hi mayonlaga kupsangda khaleina. Kakhaneli church kachidawui Women Society wui chairperson or secretary li meeting hiwui thili ngaraimisā khavai Women Union wui secretary na porāda leiya. Chieina church kachivawui chairperson maningakha secretary na meeting hiwui thili khachi ngarāda ngaraimisālāklu. Ara ithum katongana nganingkālaga Carol number 25 hi eina Varivarali masotmi ngarumsa. Hi kakup ngashuda katongana khonshoklaga Varivarali ningkashi misa. Kakhaneli Phungcham khu church wui vang, host wui vang ithum seihā sāsangmisa. Kakathumali hanunghaoki kaji akhama zimiksho, hanunghaoki kaji shongzawui vang ithum seihā sākhuisa. Kala hiwui furorme hi local church wui pastor Reverend Taiman Muivah na kupsangmiranu. seihā masāchaoranglaga skip sākahai, ina ningkashi phongkashok eina ngasoda arui hili pāshokmida leiya. Ishi Women Union TBCA na Phungcham Baptist Church li sāham akha, water filter khani, kala Phungcham Women Society li water filter khani da mihaida lei, mida khalei ot hi Phungcham Baptist Church kala Phungcham Women Society wui vang sāvai kapaiya akha ngasālākra kala mishok kahai hiwui vang suikatā mang sāla Union li Varivarāwui sokhami chipemmiranu kaji hi hānglaga arui ithum hāngkahai maram chiwui vang khonshokta seihā sāsa, seihā sāsa. Leikashiya kasā Kasā Akhava Varivara, nana atamwui alungli ithumli retsangmida, chālāk kahaiya chingyatwui khamathāwui alungli, Phungcham kaho apam hili churches ngatei ngatāda katā khanaiwui eina nana thānrāmida, zimiksho matithang hi ithumli Proho leishilāk eina nawui manglāwui kashak kazā zākhui mangkhui ngasakda, Varivarawui mingli masotmi kahai saikora hi Proho nawui ming tekmatei khavaina kaji hi ithum kachivana shānkakhui eina ngasoda, arui kupkasang atam hitharan, Proho rāzangkahaiya manglā saikorana Phungcham ram hiwui vang Proho seihā sāsangmikahai, nawui kazingramwui khamong shomida, khuisangmida, Phungcham ram hina Proho khavāt kayākha leisālala, saikora chi nana chipemmida ithumwui mirin Varivarāwui mangāli sākahai saikora hi maungkashung mavākashung Varivarāwui lukhamashan leikashiwui lungli aja ithumli Proho ngatangkhui ngasakhaira. Saikora chiwui vang nali ningshi. Hiwui ningkashi khami eina ngasoda, Proho aja matailāk eina manglāwui kashak kazā chākhui mangkhuilākra da, manglā hiyākha rākachiplaga, ithumli Tangkhul tangmangting eina leida leilakha, nana Proho tangkhamangwui eina hoshoklaga, ruikhuida, aja miva mivā kashung ngasak kahai atam hitharan ithumwui ot manga kali leikhala kaji hi mirin shānkhuithei khavai nawui pangshap kasangmilu. Nana shānkhuithei ngasakmida Proho, akha eina akha Proho ruikāngarokta, khāngkhuingarokta, Prohowui mingli Varivarā nawui wungram semkā khavai, aja hikathāwui ruikakhuiwui tuikui sāda, hi eina ithumli Varivarā apong kachungkha eina Prohowui ming tekmatei khavai, apam hiwui eina ithum kachipngarumlaga, hikathāwui zingkum kathum marāshungranglakha kakazip zimiksho chi Varivarā ithum khangarai eina ngasoda, ithumwui mirin Varivarāwui mangāli akha eina akha ngachonmingarokta, Proho ruikhuingarokta, Prohowui ming tekmatei khavai sāpaimilu da chiwui vang seihā sāya. Ara Proho Varivarā, ithumli nana shichinmida sāsang kahai saikora hi aremali sāsang kahai mangasāla, kha athei matheida, lui chi Varivarā leishiri kahaiya, athei shimshi kahaiya, shaikapaiya athei ngasāda, ithum ram kachivali hanunglaga, ramnaobingli, church society li Varivarāwui tekhamatei ungphongshokshap khavai, nawui manglā kachivali chirchomri kahaiya, nawui manglāwui kashak kazā chi chipemkhami hi Proho khamasaili mahaithuhaila, kha khuiphunglaga hanung ngasakmilu. Ara Varivarā, nawui mangāli ithum pokhavai kayākha leisālala, ithum Varivarā atam kupsangvada, ara ithum apam hiwui eina ngathān khavai, ithum ichichāwui ningpam wuklung nali mikasang eina ngasoda ningkashila milaga ithum ngapak khavai ngaraihaira kho. Ngaraikahai atam hitharan ngachanlāk sālala, church hiwui yaokahoma akha sāda, yaokahoma kayākhana, Women Society wui chairperson kayākhana, member kayākhali thānrā khangasak chithāda, nana apam hiwui eina Varivarā nana akhama zimiksho hi thānkhuiphunglaga, ichichāwui ramli, society bingli, church bingli, kala shimkhur ngarā saikorali ringphālāk eina ungsamphangshap khavai athumwui shongzali nana ngasomilu. Nana ngasomida hikathāwui kazip hi marāshungranglakha eina tangda, Avā Varivarāwui lukhamashan, anaomayara Proho Jishu Khristawui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayur khami chi, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Yaruili kachithei akha sāda leiya, kachiya mangāli haida khalei awon hi kachikathāna khuikhangai leiakha, akhama ngathor rākhuimipaira kaji hi hāngkhangaina, kala sāpaiakha host church wui vangna da, avava kakhuimilāklu kaji hi nathumli kapola sāda leiya. Yarui saikorali mang phāmeisa kala akhama shongfa khamahaiya shong ngasāranu, kala akhama iramwui eina kānshok haisālala kachichāwui ramli Phungchamwui salam kaphā, ringkaphā salam chi unghāngmilāklu kaji hi yarui saikorali hāngchiphunda leiya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫